na. I ma miẹn igho. Iye, erha mwẹ ne egbe, wa do ghe guọ. Wa do ghe emwi ọkpa. Ọ wẹ emwi ne a wo rhuọn ọkpa sẹ, ọ i kpin. I ma miẹn igho. A na khin. Osato. Ẹre, ikpan bua. Inu wa gba gie, I gu ẹguan gie. A na ma sẹ wẹ egbe, ne u tie Osato. Ọ na ma sẹ wẹ egbe, I ma miẹn igho. Vbe ẹzẹ ọghẹdẹ. De emwi nọ ni khin? De emwi nọ ni khin vbe ẹzẹ ọghẹdẹ? Vbe ẹzẹ ọghẹdẹ. Ọ gha re emwi ne ọ gha ma ruẹ nọ, ẹzẹ ọghẹdẹ, ẹ uwa vbọ khian gha ye. Ọna ne ẹmwẹ owa ẹmwẹ ọdẹ na. Ovbi eso a miẹn uwa na Osato. Uwa suẹn kherhe kherhe vbe ẹzẹ ọghẹdẹ. Wa do ghe emwi ne a ro mwẹ sẹ o. Lare, I wẹ ne I tama gie na gha oka ogie okiekie. Ẹgu mwẹ wẹ egbe miẹn ọvbe owa mwẹ. Ẹgu mwẹ wẹ egbe miẹn ọvbe iyeke owa mwẹ vbe erriọ, I gha ru emwi ne egbe wua. I gha ru emwi ne egbe wua, ogie na oka ogie okiekie, ẹgu mwẹ wẹ egbe miẹn ọvbe mwẹ. Vbene I wa ghe wẹ na la hin mwẹ odaro rre, u te ye vbe su. Sato. Wa gu ẹ. Lare, Sato. Sato. I khian zẹdẹ ye obọ ye ehẹn ne u fe. I ma fi ẹvbo o, ẹ fi ẹvbo. Ẹmwata. Ma ni ma miẹn vbe egbe ẹre. Kevbe wẹ ọmọ gha viọ ohọnmwẹ, a gie ya khian. I gha rhie ẹghẹ nuẹn, emwi ne ọ rre igakpakpa ne ọ rre uyu aro na, I rhie ẹghẹ nuẹn. Ẹghẹ gha i sẹ ọna gba họn vbe aro, u miẹn mwẹ tie. Sato vbe ẹzẹ ọghẹdẹ. Ẹ i ma miẹn igho. Wa vbe Osato vbe ẹzẹ ọghẹdẹ. Mẹ, de imẹ ta na yẹn. Uwẹ. Ija. Kuyọ mwẹ. I wẹ mẹ wẹ sẹ Osato. Wẹ mẹ ghi mẹ wẹ mu wẹ sẹ Osato. Eh? Levba sẹ evba, Osato i khian ma sẹ wẹ. Toe, vbọ ka wẹ vbọ? Wọ biẹ aro na rẹn vbe ọdiọn mwẹ a? Vbọ khọkhọ khian ma sẹ mwẹ a? Mudia o, I nọ wẹ ọkpakpa. Ikhuo wa gu wẹ rrie Osato, u wa rhie ebo erha vbe iyuẹ vbe owa wẹ baba ye, okpia ni khian rrie na. Vbene ọ khian ma sẹ. Ẹ o, mẹ vbene ọ ta kpa o. Ọ okpia nọ a? Ọ okpia vbene uwẹ je nọ a? Okpia te nọ. Ukpo ne erha uwẹ ya viọ okpia ne uwẹ ra rẹn na, ọ ma si isẹn. Ekhue mu mwẹ nuẹn. Wẹ I ka bọ wẹ nẹ wẹ. Imẹ wẹ ọ biẹ erha mwẹ. Ọ zẹ na rẹn wẹ vbene erha mwẹ ya jọ ehere. Osato. Ah, wa ya nka na ma wo. Osato khian ma egbe. I wẹ mẹ wẹ sẹ Osato. Gọe. Wẹ ọ jọ ukpọn a? Nene ukpọn wẹ ọ jọ ẹre a? Wẹ I kan wẹ vbọ? Ugbẹn eso, ọmwa ne ọ jọ ukpọn ne ọ gbe iwẹn rẹn vbe họn. I la vbe odẹ, ọ khian vbe dẹghẹ ne ọ vbe tie ẹre tama rẹn wẹ, Osato khian ma sẹ wẹ egbe. Si Osato ẹmẹ, si ẹmẹ. I wẹ ivọn ẹre kakabọ, I ma wẹ mwẹ egbe. E gie ya balọ wẹ vberriọ. Gọe, gie na oka ogie okiekie ne ọ wẹ egbe tie mwẹ, ye ẹmwẹ ne ọ ma gba na, wa wẹ egbe danmwẹ ẹn. U na wẹ egbe danmwẹ ẹn, wa danmwẹ ẹn. Wa dẹnu gbe kan mwẹ, ọ ma jiẹ. Si ẹmẹ, si ẹmẹ, si Osato ẹmẹ. Si ẹmẹ, mo yan si ẹmẹ. Igbenu si ẹmẹ, si ẹmẹ. Wa loko, oko ma bẹn ya. Ekun mẹ wẹ ne uwẹ a wẹ ighe ne imẹ vbe ẹghẹ ne a ya ku, a gha mu egbe su egbe, a wẹ uyi, a wẹ mwẹ egbe ya wẹ ghẹ mẹ, uwẹ ẹ o. Banbanna, u do a za o, ya wẹ ghẹ. Ne uwa fu ekhọe rre, uwẹ ghẹ. Orhiọn mẹ ya gha rhiẹnrhiẹn, ọ rhiẹnrhiẹn. A za o, de diọn. Ọkpa ni ivbi khare, ni ivbi khare, ọ khin ivbi khare. Ọ khin na miẹn wẹ, wa khian zẹ okhuo ọse, okhuo ne ọ fian o. A i deghẹ ọ vbe ya mu yọ, ọ wẹ ọ gu rre owa, ẹ i ne gie ghe wẹ ne, ena kherhe gbe yan. Avbe ma ka ru na. Ẹ sunu bọ yan, ẹ sunu bọ yan, do biẹ ọkhian, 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 Okay, okay. Epa, dọmọ. Ọmọ, odaro, agbóyọ. Odaro. Sir. Mo fẹ́ Osato. Ijẹgẹ. Mo na tuẹ. Ẹ, ifa ni tuẹ ma, ma tọ kpọ. Okay. Wa kuya. I ma ọni tuẹ, nẹ do je vbe wa gberra. Ọ ma te kẹkẹ mẹ vbe tuẹ. Sokpan wa eva guan, ne irẹn do rhie abe ni ka, ẹ na tuẹ, tuẹ. Wẹ tuẹ, wẹ sẹ tẹ tuẹ. Wẹ sẹ, wẹ ra vbe de wa. Yo. Ojú ẹ̀ wù wá náà, wọ́n á tẹ ọwọ́ di. Ikpẹrẹ ni wo tuẹ ya o. Ni ma na tu mẹ na, wo kẹ ara kẹ. Ẹni mẹ, ta de bẹnẹ wẹ ọkùnrin ni, ọkùnrin ni. Ami mi na kẹ. Wa khian sokpan ne ọ fi ẹre okpia ni kere. Ẹhẹn, a ya do ya mu yọ. A rẹn wẹ okhuo ne u rre owa na. A vbe a die mu, ne kere na. Ọ na kere nuẹn gbe. Lahọ. A ghe ru. Ma o. Ma o. Ugbẹn do wa. Yo. Ta si mo gbia. Aye. What's up? A ma le erhunmwu vbe ẹghẹ na. Odun ne wa si. Baba. Le erhunmwu ne ima. Ọ ma, wa miẹn aro. Vbe eni Jesu. Isẹ. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Ọba ne ọ sẹ ọba, ogie ne ọ sẹ ogie, okuta etẹbitẹ ne wa gha. Ọ bu ugbo rhirhi baba ne baba, ma ni wẹ na ma rhie ẹdagbọn ma ye vbe baba ne baba. Ma vbe erha mwẹ deba ọvbokhan erha mwẹ, ma vbe rhie ugbo na baba ne baba. Su ima ye unu vbe su ima rre baba ne baba vbe eni Jesu Kristi ne ọ bu. Isẹ. Elelu. Ọna ya khẹ mẹ wẹ. Baba. Ẹ ya khian. Ọ ka gbọ vbe na. Wẹ mwẹ wẹ gbe. Aro emwa ni mẹ mwẹ ne uwẹ. Ọ ye wọ. Emwi rhọkpa i te sunu da wẹ. Uwu ne ọ khian gbe uwẹ, ọ wa gbe imẹ ma sẹ. Ah, mẹ ọ ka wu. Mẹ ọ kẹkẹ ne ọ ka wu wẹ ke wu. Gẹgẹ bulẹ ne u fian mẹ. Ẹmwẹ ẹbọ mwẹ ma gbọn, I fẹko bọ lẹ ẹre. Wa vbe gbe ọmọmọ bọ lẹ. Ọmọ nọ wa ẹdẹ agbọn. Oya. Wẹ ne mu ẹko ra dee. Egbe na wa vbe a lọghe ra. Ọni ma ye sọ. Wẹ bu lọ vbe gẹ. Ọdẹ, ọdẹ. Arowa. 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 Ọ khian biẹ. Wẹ ladian fo nẹ. Ide, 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 ide. Wa rhie ladian, wẹ mu bia wa nọ, mu bia nọ. Wa gu mwẹ ghọghọ, wa gu mwẹ ghọghọ, wa gu mwẹ ghọghọ. Eba. Gu mwẹ ghọghọ o, ọvbokhan mwẹ biẹ. Ọvbokhan biẹ. Iya, kpọnmwẹ Osanobua o. Wẹ wa ghọghọ ni mẹ, ọvbokhan mwẹ biẹ, wẹ wa ghọghọ na. Ọ wa biẹ na, ọ wa rhie uhunmwu ladian na vbe do tama wẹ. Ma biẹ yi. I ma he ghẹ o, I ma he ghẹ. Osanobua, Osanobua. Wa gu mwẹ ghọghọ o, wa gu mwẹ ghọghọ, wa gu mwẹ ghọghọ. Gu mwẹ ghọghọ. Ọvbokhan mwẹ biẹ. Wa nọ vbe ọ sunu, ọ ma tama emwi ne ọ sunu, rhie obọ nẹ ne ọ zẹ emwi ye uwa re. Wẹ de emwi dan ne ọ mu ke owa rre. I wa ọvbokhan mwẹ biẹ. Ọ gha biẹ, ọ biẹ Osanobua. U tota ye owa ruẹ nian, ọma ne ọ wẹ ẹmwẹ wẹ do gu ẹre gbe orhu owa. Wa zẹ orhu ekua, zẹ ma ẹmwẹ vbe a tie ẹre, vbene ya khian. Nene nọ vbe owa vbe winna, ẹ ni dan wẹ. Ẹ gha kpa, ọ wẹ tua gbe. Ẹ mẹ na, uwẹ ne ọ rhie obọ nẹ ne ọ zẹ orhu, zẹ emwi ne ọ mu khian ne ọ zẹ ye uwa ẹvbo. U ma emwi ne ọ sunu. Ọvbokhan biẹ, u tota kẹ vbe owa. Ẹ nu a zẹ, nu zẹ kua zẹ lele ya, ne wẹ sisa. Ọ gha wẹ ne ọ ma jẹ wẹ. Ọ te jẹ mwẹ ọgbẹ, ẹ nọ, ne ọ ma ne ọ ke gbe uwẹ rre. Ne ọ jẹ mwẹ wa vbe lu mwẹ. Wẹ lare gia kpa. La mu inu gia di kẹna ni. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ. Ọ wẹ ne ọmọ na nọ biẹ na, ne ẹ wanrre, wọn ya mu nọ mwa. Wa do gu mwẹ ghọghọ o, ọvbokhan mwẹ biẹ, wa do gu mwẹ ghọghọ. Uyi! Uyi! Wẹ mẹ nọ sunu. Ẹ nọ sunu. Wẹ mẹ nọ sunu. Wẹ mẹ nọ sunu. Ọ si uwa nian. Ọ si uwa nọ ama vbe ẹvbo na. Ọ si uwa nọ ama vbe ẹvbo na. Ẹyi. Ẹyi, ẹmwẹ ubiẹmwẹ wa wẹ sunu okpia dee. Ẹgbẹ ne iran gba rre ubiẹmwẹ, ẹgbẹ biẹ nẹ, ẹgbẹ eva biẹ nẹ, irẹn ma ye biẹ vbe na ye na. Uji, Uji, owẹ ne ọ ye ọgha bo, Uji, orhuẹ ne ọdafẹn egbe si ọ zẹ mẹ, ọdafẹn biẹ na, ọdafẹn wọ biẹ nẹ. Ọdafẹn wọ biẹ. Do wo ghe ka, wa khian nọ wa ya ghẹ, do biẹ. Uyi do ghe gbe, Uji na ghi to. Ọmwa ne ọ biẹ nẹ si ọdafẹn na gbe orhuẹ. Ọ ma he biẹ. A wa yin egbe ma rẹn. Ọ kan mẹ vbe. Ọmwa ne ọ biẹ ọre, ọ gua ọghẹ, ọvbokhan wa tu, ọ na wa biẹ mẹ. Mẹ gha rre evba nẹ, gha rre evba, iran gha ho ni a na biẹ ọre, ọ ma he ti biẹ. Wẹ gha rre evba. Ihe ya tama erha mwẹ. Eh? Nene na ya yọ ọdafẹn, ọ ma zẹ orhuẹ mẹ ba. Ọdafẹn wa, ọ wa mọ ni. Ọgọgọ khian. Ke ma ghe ne ọ ghi ẹmwata vbọ, kere ne u yo gha ọdafẹn o, a ma ghe ne ọ ghi te ẹmwata vbọ. Ma gha. Gi ma ka ya biẹ, ma, azẹkẹ ma, zẹ evba. Baba, baba, okay, brother Sato. Ah, what do we? Okay, brother Sato. What's wrong there? Iran wẹ ọmọ mwẹ. Iran wẹ ọrẹn egbe, ọ khian biẹ. Wẹ ọmọ mwẹ, ọrẹn egbe. What's wrong there? Fire him, fire him. Ọmọ mwẹ. Ọmọ mwẹ, ọrẹn egbe. Wẹ mwẹ a? Ọ khian biẹ, ọ khian biẹ. Iran wẹ ọ khian biẹ, iran wẹ ọ ma suki o. Ọ ma suki sokpan, na sọn a dee. Vbene ọ ya ru, ọ ye ọmwa khian biẹ. A ghi tie ẹvbo ya nẹ, ẹvbo ya dee, na do biẹ ọre. Oya, oya. Ọrọ wa. Ni yọ pẹn ni gua. Ni lele wa ya dee. Ọ ma biẹ. Ne uwẹ biẹ ne ọ na gbe. U gha miẹn. Ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Emwi ne ọ sẹ na tie ruẹ ladian, ọ mwẹ emwi ne ọ ghi ma Ẹsosa. Ne ọ gu mwẹ guan na Kosa, emwi ne a balọ ẹvbo orhiọn. Ke ọ wẹ de emwi ne ọ si ma keke iran ne ọ rre uhunmwu ore na ru emwi kugbe. Wẹ i tama rẹn? Ẹ na tama ẹre a gu mwẹ guan, a ma tie ẹre tama emwi ne ọ si. Ọ te rhie imẹ orhiọn ne u tie ẹre ne u gu ẹre guan, ọ khin ne ọ wanrẹn nọ. Ọvbokhan. Uwẹ ye tie ọvbokhan, ọvbokhan. Ọvbokhan nọ, ọmọmọ ye nọ. Ẹghẹ te ọ wa ru khian vberriọ, ọvbokhan kherhe wa ye kakabọ. Ọvbokhan, vbe ne ọ miẹn eke na rẹn, eke ne ọ rrie owẹ yi, ọ wanrẹn. Wẹ te emwi ọkpa ma o. Wẹ wẹ ọ ghi yayi ma. Enu ya fẹfẹ ọ sẹ ne ima na ru emwi kugbe. A le evba sẹ evba, ọmọ ni ghẹ ovbi ima ni, I gha tama baba na ghe emwi ne ọ si ẹe, ọ ta ẹre khian. Ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, ya gu ẹre guan. Oyọkpẹ mwẹ yi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ yi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ yi oye, agbọn dinmwi. ọ yi vbe evba, vbene a gba ghẹ rria ghẹ ye. Ẹ i de gbe ra mẹ ye kẹ. Vbene a ya miẹn wẹ usi ne ọ mu na vbe imẹ, ne ọ la yọ ru, ẹ i miẹn wa ro. Vbene ọ ya biẹ ọmọ miẹn ọmọ miẹn ru, ẹ miẹn ru. Ẹ i gbele evbare. Wẹ vbene emwi yi mwẹ ye, iye mwẹ ma wẹ, ọ ma wẹ ẹmwẹ okhuo ni. Rẹn wẹ ya khama nẹ, ọ wẹ, ọ wẹ ya fi okhuo vbe dia. Baba, wa ba ka ta, wa ba rre ya gbe ne wa ke a hin. Wa mi na bi ni kan. Kọye, kọye ma, mẹ Osanobua wa vba wẹ emwa na, uwa wẹ te wa dee na. Vbe te wọn tie na nọ. Lahọ ye, lahọ. Iru ne uwa lele mwẹ a die owa. Ọvbokhan mwẹ, ọ nọ ya rẹn egbe ne u dia dee, ọ ma sẹtin viẹ. Lahọ. Ọvbokhan wẹ? Iran rhie okhuo ne uwẹ a? Ọ wẹ mẹ, wẹ mẹ kha. Mẹ ma rẹn dọ ọmwa ọdọ, deghẹ ọmwa ọdọ o, deghẹ ọ ma ọmwa ọdọ, deghẹ ọ rre owa ọdọ, deghẹ ẹ rre owa ọdọ, mẹ ma rẹn, mẹ ma vbe rẹn wẹ ye ohuẹn mẹ. Dẹdẹ nọ ni ghi suẹn. Lahọ, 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 lahọ. Wa lele mwẹ wa dee, wa lele mwẹ wa dee, lahọ. Wẹ ma rẹn ne imẹ ta ra? Wẹ ma rẹn ẹmwẹ ne imẹ ta mu wẹ na? Deghẹ ọmwa ọdọ o, deghẹ ọ ma ọmwa ọdọ o, deghẹ ọ hanmwa o, ighẹ ne ọ kan mẹ, ẹ i rrọọ ni, rhunmwuda mẹ ma rẹn deghẹ ọ rre owa ọdọ. U mu mwẹ mudia, ọ hanmwa mọ rhie ma gbe kue. Gbe da rinmwẹ ọdaro rre. Mẹ ọghe te ọ mwẹ emwa agbọn kpataki nọ, ne ọ do tama mwẹ baba. Sato, ọna emwi ne uwẹ tama mẹ na, mẹ ma kpa ẹre. Igue ijo, rhunmwuda abagba baba mwẹ ne ọ rhie igue ya gba ghi gbuẹ na. Ah, a wu ma vbe rhunmwuda ọmwa ọkpa vbe yo. U de ye ruẹ, ovbi mẹ, rhunmwuda vbe a khian, unu fi na vbe, unu fi na vbe. Ọma, I te ru iyo, sokpan rhunmwuda ye ẹvbo imẹ ni, ne uwẹ ta ni, ya yo. Eke na bẹghe ye rhunmwuda, ọnii ọre iyo ka o, ne imẹ khian mwẹ na. Ọma, a khian na gha zẹ kpẹ nọ. A khian ni. Evba ne ima khian yọ rre mwẹ, a khian ghi gu ima ghẹ. Gie evba ga, kherhe kẹ ne ọ ga, ọ ga ne ima khian. Wẹ gẹgẹ si yọ ne ọ ga, ima khian. Ọ vbe kẹ wẹ ya rhie evba. Kẹdẹ, evba mẹ kẹdẹ na. Wa kha wu rri evbare. Ne ọ biẹ ne ọmọ ne okhuo ẹre rri evbare. Ọna khuan o, Ẹnusagie. Avbe owẹ, emwi ọre emwi egbe, ma tete biẹ. Ta lele owo ne ọ biẹ emwi, ne ọ biẹ rhie mwẹ, ẹ i ma ghọghọ yi. Ne ọ ke emwi egbe na, ọ ma tete biẹ nian. A i miẹn emwi na so ban yan ghe ebe ne iye ma na rẹn. Ọ vbe gba khian vbe a ta. Ọna si ẹre na wẹ ne ima ya ha, ne ima ya hiẹ owẹ ghi nọ sunu. Ọ kẹ ne iye vbe avbe emwi sunu ọ vbe rhie mwẹ. Wẹ rhie rre, I rhie rre. A ya miẹn wẹ ọmọ ni ọ biẹ rhie mwẹ. Ẹ i ma gualọ. Levba sẹ evba, levba mwẹ wẹ, eye wẹ ne ọ diọn a kha na. Ẹ a kha na. Ha? Ọ keghi na miẹn wẹ, wẹ a mwẹ, o ye ọmọ ni vbe a mwẹ, mẹ vbe a mwẹ, a gba koko gbe, a miẹn wẹ ọmọ na ọ biẹ rhie mwẹ, eye a kha na. Rhunmwuda vbe. Ọ gha rhunmwuda iye mwẹ, iye mwẹ ni. Ọ gha yo. Rhunmwuda iye mwẹ. Wẹ ọ gberra vberriọ. I mwẹ obọ vbọ. Keya keya la te ima khian, ma te ima ya hiẹ ọwẹ ni vbe sunu. Na keya keya te ima khian. Ọ gha ta ẹmwẹ ne ọ ma khẹke ne ọ ta, vbe a sẹ evba, ikpaso uwa. La ọkhọ, ma yo, ma yo. Ọma, ma de rhie okha. Vbene a ta ẹmwẹ la o. Ya mu ya gu. Ọma, ọ na rhunmwuda ọghe iye mwẹ ne I gha yo. Ọma. Ọna ọka ne a ya mu iye. Ọka ẹmwẹ, ẹmwẹ iye ne kakabọ sẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ. Osanobua udazi nọ bọ. Enikaro, iye ni wa gie sẹ ẹmwẹ obọ, wa gie aro mwẹ sọe, ne aro mwẹ miẹn ọẹn. Alahọ, a ya. Ẹki, egbe ne na ya ma mu wẹ. Ọ ma wa rre ẹmwẹ ubiẹmwẹ ne ovbi a de sin. Ọ vbe si ọnii yọ egbe, ẹdẹ mwẹ emwi ne ọ ghọmwa vbe ẹvbo na. Hey, enikaro, wa lahọ, wa miẹn fan. Enikaro, a miẹn fan. Aye. Orhiọn mwẹ tama mwẹ wẹẹ, orhue ne adafẹn ẹre gha gbele lẹ vbe okhian, ra iran rhie owẹ yi ne ọ ma na ye biẹ. Ẹhẹn, emwi ne uwa ta na, ẹmwata gele nọ. Uwa ma biẹ, adafẹn wa ya gbe orhue khian. Uwẹ mwẹ wa rre ẹmwẹ ne u ta na. Ẹki, ne I wa ya rẹn wẹ, ebọ wa do te ẹmwẹ kpataki, ne I wa ya rẹn wẹ a dee na. Osiẹrriọ ọ gbuẹ, ne u ya rẹn mwẹ, egbe ẹre ye kpataki. Ẹmwẹ wẹ ta vbe unu na, I mu emwi rre na, ghẹ ne I tama wẹ, ghẹ avbe ebe, avbe eba wọlọwọ, vbe eba vbe ọkhọ ya ni rre evba na, eya mwẹ họn. Eya mwẹ mwẹ jo. Kere ta e. Ọghọdẹ ya ye. Ọghọdẹ ya ye. Udazi, enikaro. Uwẹ wa rre ẹmwẹ ne u ta na. Wa gie biẹ. Ẹ mọ si yi egbe. Enikaro a miẹn fan. Isẹ. Ọmọ rẹ kọ. Ọghe wa, wa gualọ khian. Ẹ o nọ ma ẹ nọ. Ma sẹ odiba ẹvbo dọ, ma i ghe ẹmwẹ ọkpa, ma rre ba ọna, I ma ladian rre. Ma do ghẹ de ru wa, ma ru iyoko wa vbe iran na. Ma tọ kpẹ ọmwa, nọ ma nọ, I ma rre do miẹn. Owẹ, ọ ke rẹn mwẹ egbe. Ọ na i gele wẹ na do miẹn mwẹ egian, ọ na i ma dee. Rhunmwuda wẹ, ọ gha vbe ẹzọ, rhunmwuda wẹ mu ẹzọ ye otọ, na ya miẹn, lahọ. Ọghe imẹ, rhunmwuda iye mwẹ ni, ẹre na wa dee, rhunmwuda ẹmwẹ iye mwẹ ni, ọ wa giẹngiẹn mwẹ vbe orhiọn. Rhunmwuda iye ruẹ ni, ọnii rhie ma wẹ, ẹ i rhunmwuda ọghe ovbi imẹ ne ọ rẹnrẹn ne ọ rrọọ, ọmọ okhuo ọba mọ ne ọ wan fo. Rhunmwuda iye ruẹ ne u ma he dẹghe evba, ọnii ọ kan wẹ, ọnii wẹ rhunmwuda ẹre rre. Rhunmwuda iye mwẹ ni, ẹ si rhunmwuda ọnii a dee, rhunmwuda ọnii ọ ye jọ ọghe okaro ne imẹ khian re wa mwẹ na. I ya ye uhẹmwẹ ne ọ ladian vbe unu ẹn. Lahọ, ọmọ mwẹ, lahọ. Ne egbe ọmọ sunu ama, ẹ i ma rhunmwuda ẹre, lahọ. Ne ọmọ rre vbe eva. Sokpan ne vbe eva rre agbọn, ẹ i ma gualọ. Rhunmwuda ọ gia khian. Ọna bọ, ọna bọ, lahọ. Kevbe wẹ, te imẹ ma ta owa, emwi ne I ta, ẹ mwẹ da ta nian. Ẹmwẹ ne u ta ma, ẹ mwẹ esi. Wẹ si emwi ọghe uwẹ, mẹ si emwi ọghe imẹ. A dọghọ yan ghẹ nian. Ẹmwata. A dọghọ yan ghẹ. Vbene ovbi ọba dọba, erriọ ovbi ọviẹn dọviẹn. Enu kha re. Ọ ma. Vbe ẹtin Osanobua, te ọmọ ni te ọ khian ye iyare rre. Ọ khian ye iyare rre. Baba, eyẹ mwẹ na gie iyare tuorre o. Ọ ma de ni, I fi egbe. Wa ru ọmọ hẹ. Wa ru ọmọ hẹ, ọghe mwẹ balebale. Emwi rhọkpa. U ma wẹ emwi rhọkpa vbe na ye na. Inu ikpẹdẹ ọ ghi ye na. De emwi hia ne uwẹ ta na? De emwi hia ne uwẹ ta? Wẹ vbe ru ọmọ hẹ, vbe ovbi mwẹ ru ọmọ hẹ. Wa ya na khae. Ha? Ẹ ya gbe orhiọn ke otọ ne u ya nọ wẹ. Emwi ne ọ deghẹ ọmwa, emwi ne ọ ye obọ ẹre si ne ọ ta, ne a miẹn ke na rhunmwuda ẹre ne Osanobua, a enikaro ne iran ya bọe. Wẹ sẹ emwi ne uwẹ a ru, wẹ a do a sẹ ẹmwẹ ọvbehe. Emwi hia wẹ ta na nian. Avbe ọmọ. Ọmọ ne ọ kẹ emwi do, wẹ dọ ọmọ emwi kemwi ne ọ ye obọ ẹre si. Obọ uwẹ ne I ye, kẹkẹ vbe ovbuẹ, obọ uwa eva mẹ miẹn ẹvbo na. Rhunmwuda, a i mu ọmwa to vbe agbọn na, a i tama ọmwa ne ọ ma rhan rẹn. Obọ uwa eva imẹ miẹn ẹvbo na. Uwa khian biẹ ọre rhie ẹmwẹ obọ sẹsẹsẹ, ẹ ne uwẹ ta na. Lare Osato, ughe mwẹ balebale, I wẹ wa ru ọmọ hẹ. Osato, mẹ ye ọmọ nuẹn ra? La u khian gbe mwẹ ọmọ ra, Osato? La wowo, ra obọ ye mwẹ kurre, rhunmwuda vbene ovbi ọba dọba, erriọ ovbi ọviẹn dọviẹn. U ra obọ ye mwẹ kurre. Ukpa, ẹ o, ne ọ mudia. Okhiokhian, u khian khian. Ne ọ mudia ko do tua, da yan, do tua gbolo ko yọ wu. Wa biẹ ovbi mwẹ rhie mẹ. Ejọ ghi mẹ mẹ gualọ. Ẹ i mẹ tama uwẹ na. Wẹ ghẹ khama mwẹ. Wa ma na biẹ ovbi mwẹ rhie mẹ. I gha khama uwa wẹ vbene ovbi ọba dọba, erriọ ovbi ọviẹn dọba. Ẹ i mu vbe to. Ejẹ mwẹ ni, ọ gha dee, gie egbe ẹre gba, vberriọ, a gbe osumagba biogho. Ma vbe uwẹ, ma gba gbe osumagba biogho. Obọ uwa vbe obọ uwẹ. Vbene ọ ghi ye na, wa wẹ ẹse. I, ẹmwata. Wa wẹ ẹse. Hehe, wa do vbe guọ. Okhuo rhie ọmwa ma, okhuo vbe wu ọmwa. Lare, deghẹ ọse mwẹ gha tie ruẹ o, deghẹ ọtẹn mwẹ gha tie ruẹ o, I ma rẹn rhunmwuda, I ma ho ni tie ruẹ ọrhuan mwẹ. I ma ho ni tie ruẹ ọrhuan mwẹ. Rhunmwuda, ghe ne I khama wẹ, to ya tota sẹ kakabọ, ne u kakabọ tie owẹ ehọ, ne u khama rẹn, ne u nọ rẹn sẹrriọ wẹ, lare vbe mwẹ, wa ye obọ ruẹ ru, de emwi ne u gha vbe emwi ne u tama mwẹ, ne a miẹn ke na koko ivbi enikaro, enikaro ya bọe. Vberriọ, ma gbe osumagba biogho, ma vbe ruẹ. Ọmọ ni te uwa gha rhie ye ọmọ obọ, ejẹ mwẹ. Ufan unu uwa nẹ nian. Ejẹ mwẹ. Ufan unu uwa nẹ. Ọmọ ne ọ kẹ emwi dee. U ma rhie asọn ba ufan unu erhunmwu, ne u ru emwi ne ọ khẹke na na miẹn wẹ ọ biẹ ẹse biẹ mu mwẹ. Uwẹ ne ọ kha vbene ọ ruẹ. Uwa vbe owẹ, ẹ i mẹ miẹn vbọ. Erriọ nọ, rhunmwuda ibiẹka na ghi miẹn na, a rẹn ke ne iran ye owẹ khian sẹ. Uwa vbe owẹ. Wọn ẹvbo khakha ye na, ọ sẹ eto na na balọ wẹ na kọ. I na vbe rhan ye otọ. Gualọ wẹ sẹ owa nodẹ, ma miẹn wẹ. U tota ye owa. Ma rre owa, Ẹgui. Aye, wa ye owa ugamwẹ vbe na. Ọse mwẹ te uwẹ ba vbe tọ ni. Imẹ ma na ye owa ugamwẹ, erha imẹ, ẹ kue ne I tota ye owa ni vbe ẹdẹ nẹ na. Owa ni vbe gua mwẹ. Ọ ba tọ ni. Ọghe uwẹ wa ma. Wẹ yo. Wẹ wẹ ẹdẹ nẹ na, ẹ i ra mwẹ rhie mu rrọọ. Vbene I ma na rre owa, ọ wa gbe mwẹ owa, egbe mwẹ rrọọ ẹre, ye rẹ te wẹ mwẹ. Ọse mwẹ, wẹ wẹ ọmwa ne iye vbe erha rre owa ugamwẹ, ọ mwẹ ne ọ ye vbe egbe, ovbi iye ena miẹn agbọn ẹre a yin. A ma rre nẹ, wa khian ru wẹ. Ma i kua rrọọ vberrian. Wa ru na. Eo, ẹ i ma miẹn igho ne ovbi mwẹ, ẹ ghi ọbo gbe. Lahọ, gie eni ẹnrẹn ni gie lare vbene a hẹre. I te guan, I zẹ bude. Ọ ma họn. Ude, ude te ma gbe, ude. Mọnọ ma rhunmwuda lele ude rrie owa o, ude, ude ma gbe o, ude. Eo, sa ghi yẹn ọ gbe mwẹ. Ude o, ude ma gbe, ude. Mọnọ ma rhunmwuda lele ude rrie owa o, ude, ude ma gbe o, ude. Wa kọ ru owa nian, ọ gha ye a dele vbene I ya kue ẹkpa ne ọ ma na họn. Ude o, ude ma gbe o, ude. Mọnọ ma rhunmwuda lele ude rrie owa o, ude. Ude ma gbe o, ude. A i ghe mwẹ vberriọ. Suvẹ, suvẹ yo. Suvẹ, suvẹ ghẹ i mwẹ o. A miẹn ọmọ biẹ, I miẹn eje biẹ o ghẹ yo. A miẹn ọmọ biẹ, I miẹn eje biẹ o ghẹ yo. Ẹ i mwẹ suvẹ, suvẹ, suvẹ ghẹ yo. Suvẹ, suvẹ ghẹ i mwẹ o. Suvẹ, suvẹ o ghẹ yo. A miẹn ọmọ biẹ, I miẹn eje biẹ o, o ghẹ yo. A miẹn ọmọ biẹ, I miẹn eje biẹ o, ẹ yo. Ne uwẹ gu mwẹ gbe yi ọtọn, ẹ i. A miẹn ọmọ biẹ, I miẹn eje biẹ o, ẹ yo. Iyokpa mwẹ ko nenian, I ma rẹn gie ne imẹ ghi rrie vbọ o. Iyokpa mwẹ ko ne, Osa bure o. A ma la owa nẹ, a ghi re vbene ọ bọ ẹre o. Agbọn khian lighilighi, ọ bu yan nẹ. Wẹ gha ne fian obọ ọkpa gha rrie ovbi ẹre, vbene u ma na ho ẹmwẹ kẹkẹ. Ene ne ọ ghi kpẹ igho, ọ rrie. A ghẹ ta ma mwẹ, ẹdẹdẹ ne uwẹ ta na hiehie. Ẹ do tama mwẹ rhirhi a gbe itoba, wẹ sẹ yan ma gbe itoba. Rhunmwuda gha la iyan na ru ẹre, ọghodo ẹre ọ gui rua. Ẹdẹdẹ ne uwa ye je na. Vbene imẹ ye, agbọn ya bẹghe ẹre wẹ, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. I ma do ru ẹvbo obọ wẹ, I ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. I ru ẹvbo obọ wẹ a? Osanobua, eye mwẹ ni, u mwẹ miẹn ọ ya ghọghọ. U mwẹ miẹn ọ ya ghọghọ ye oya ne I ye na, oya kẹkẹrẹ ogbodọ gbọn ne I ye na, u mwẹ miẹn ghẹ ne I ya ghọghọ. Eo, ẹ i ma miẹn igho nọ. Wa ghi miẹn ọkpe mwẹ o, wa ghi miẹn ọkpe mwẹ o, wa ghi miẹn ọkpe mwẹ o. Wa ke ma wa ma ma. Ọgọ mwẹ khian kpa, ọ khian yan, ọga, ma gẹ wa kpa. Uhunmwu na gie ọmwa re, ẹ i mẹ rẹn wẹ a na ta wẹ, u ma rere vbene I ya gie wẹ uhunmwu sin. Ma gie ọmwa rhọkpa ru. Amẹ ne ọ ke da dọghe da dọghe ye ya. Wọ tie mwẹ? Mọ tie wẹ. Ẹ, ne a tama mwẹ, tama mwẹ na gu a rrie owa. Uyinmwẹ ne uwẹ yin na, wẹ ma rẹn ghẹ ma. Ah, uyinmwẹ ne I yin? Uyinmwẹ abe ni ku ne u yin, ẹ ma yeye. Ọvbokhan wẹ ma he biẹ, wa gbe orhu lele ẹvbo ya ẹfẹ khian, vbe ọvbokhan wẹ biẹ. Egbe uyinmwẹ na, erha Osa zẹ yin. A na miẹn wẹ ọvbokhan ẹvbo ọmọ ne a ma he biẹ, eva na la. I ka wa da. Vbene wa ya ru, vbene wa ya ru, but te wa wẹ, ẹghẹ ọmọmọ a wa ladian. A yin vberriọ ni, a ziengbe ni, a ziengbe ni. Ah! Ehọn nẹ nia, emwi a fa kọ wa ku ya. Ọ khẹke ne I gu wẹ gui yọ na, ẹ ma. Ọkhọ, ọkhọ, a ya ru emwi. Ehẹn ne u khare. Emwi ma ẹdẹdẹ sunu, wa talọ lele ohẹ vbe oya khian. Emwi rẹn ne u khare nẹ nia, ọ vbe ma ye vbe rrọọ. Ọ rhie ọkpa mẹ vbe ru na. Ọghe ne ọ i rre otọ na, vbe a i khian ẹre? Ẹ wẹ ọ biẹ vbe ota. Ọghe ọ biẹ vbe ota, ọ kpẹ gbe nẹ. Ẹ i vbe bu ẹn nọ, ẹn vbe ghẹ ghe. Ẹ, vbe egbe ọvbokhan mẹ, a wa wa. A wa wa. Ne ọ i ya daba bu, ke ọ ye rriọ, iyobọ tobọ mwẹ si ọmọ ladian. Iyobọ wẹ tobọ mwẹ si ọmọ ladian. Wẹ vbene a ya biẹ ọmọ ẹre, wẹ biẹ ọmọ odẹ. Ghẹ, gie a rrie ọghe ohẹn, ne u gie ẹbọ ne ima vbene ọ ye. Ya ikpẹ gbe kere, ọ ye vbe da ladian ọghe na, mẹ ọ rrie ọghe ohẹn ne ọ rhie obọ ne imẹ. Na ma wẹ dada. Ọmwa wẹ ne ọ vbe tama wẹ vbene a ya la ghe odaro, vbene emwi hia fia ya ma. Ọ ma. Tutu. Ẹto. Wa were, wa ke, wa were na na miẹn wẹ ejẹ nẹ. Imiọn rrie nẹ. Uwa, wa na miẹn ejẹ u rrie ejẹ nẹ mẹ. Ẹnu a so do so rẹ dia ni ya wa. U ma nu eje. U ma nu eje. Akposose, ekhọe, igbigba. Vbọ ghi si ogie ye uwẹ egbe nia? Lare gu mwẹ nọ wẹ o. Ọmọ ne ọ rre, ne ọ hẹn egbe, ọmọ ne ọ rre uga mwẹ Osanobua. Ẹ ugbẹn ẹgbẹ ọ yan gu guan vbenian na wẹ ne ọ wẹ hin, ne ọ wẹ hin. Avbe youth wẹ a, a rẹn tobọ ẹre wẹ. Iye, ẹdẹ okere ta wẹ, ẹ ne ọ wa khian ya, ọ ra zẹ, ekhọe ne ọ wegbe, ọ ra zẹ. I wẹ ne I tama wẹ, ekhọe ne ọ wegbe, ọ ra zẹ. Ovbi uwẹ ni vbe khama uwẹ wẹ, mẹ, ẹ ọ wẹ ne mẹ khian. Ọ vbe khama uwẹ wẹ, ọ mwẹ ẹbọ, ikọkọ na miẹn mwẹ, mẹ ya wẹ ne ọ tẹ ma lele. Emwi ne imẹ tama, u de rhie nẹ, I wẹ ne ọ biẹ gie fi ọe, ne ọ rhie jẹ mwẹ mẹ. Ne ọ biẹ gie fi ọe. Ya. Ighẹ ẹre ne ọ ye na. Ne ọ biẹ gie fi ọe, ne ọ rhie jẹ mwẹ mẹ, rhunmwuda mẹ ma emwi ne ọ ye obọ ẹre ya. Iye. Mẹ ma emwi ne ọ wẹ, ma wẹ emwi rhọkpa. Oye na wẹ emwi rhọkpa. Irẹn ne ọ ye obọ ẹre fi, ne ọ na miẹn ghẹ ikpẹdẹ eha dee, ọ wa. Mẹ ma rere ẹbọ na fẹ. Osanobua. Ikpẹdẹ eha dee. Udazi, ẹbọ ọkpa yan enikaro ni mwẹ ẹvbo na. Wa ghẹ rhie. Wa ghẹ rhie. Ne ọ ru khọ, wa i rhie. Ne ọ vbe ru ẹse, wa i vbe rhie asẹ ọghẹ, wa i rhie. Wa lahọ. Wa ghẹ sẹ. Wa ghẹ fi iyeke gbe mwẹ o. A gha ghi miẹn wẹ, ne ọ ghi ye obọ ẹre si emwi ọlọghọe, igho. A, wẹ ne I jẹ, ẹ ọ ghi si emwi ọlọghọe, igho. Mẹ guan nẹ. Rhunmwuda, ẹhin vbe orọnmwẹ. Ẹhin vbe orọnmwẹ. Mẹ tọghọ mwẹ nẹ ba. I wẹ ne I ka wẹ ẹbọ ọkpa yan ẹre. La owa. Ne ọ rre ẹvbo na, ne ọ rhie abe. La owa. Ne ọ rhie abe, ne ọ rhie abe nẹ, ne ọ rhie ase, ne ọ vbe rhie ase nẹ. Ughẹ, Akposese, ekhọe, ekhọe igbigba. Ne imẹ sa ude mwẹ bun, ne ọ rhie jẹ mwẹ mẹ. Rhunmwuda ejẹ ni ẹ ne gualọ vbe uwẹ ẹre, ne ọ rhie jẹ mwẹ mẹ. Ah, ẹre ya rua. Wa khian, wa wẹ wa kẹkẹ rhie jẹ mwẹ mẹ. Rhunmwuda ọnii ọ di mẹ ya mudia mwa nana. Ugbẹn vbe a ghi miẹn nian ghẹ iye ma miẹn igho rre na. Mẹ rhie aro wa ni ya lele ẹre gue nu. Ma rhie evbare sin. Ẹ i tẹtẹ a ma vberriọ, ọ ma te ma vberriọ, sokpan wa ghi ru ẹmwẹ okhuo ne ọ biẹ hẹ, wa ghi ru ẹmwẹ ọnii hẹ. Ugbẹn vbe ima, ẹ ọ mu ẹmwẹ ubiẹ mwẹ. Ma hia khian mẹ te wa rre emwa. Mẹ de ne imẹ ye owa ni rre. Iyokpa mwẹ ko nẹ nian, I ma rẹn eke ne imẹ ghi rrie vbọ o. Iyokpa mwẹ ko nẹ, Osa bu mwẹ o. Ọ ghi biẹ nian. Ọ ma biẹ vbene a gba ghan vbe yeye. I wẹ ne I ladian ne I ya gualọ ukhunmwu ne iran rhie rre. Sokpan ọkpa nọ, ne ovbi ọghe eje ọghe imẹ ni, emwi wa fianfian ma yi. Ne Osanobua kẹkẹ vbe enikaro, ne iran la, ne iran gie a rre agbọn, ne imẹ ke na bẹghe ye mwẹ. Ọnii ọ wa emwi ne ọ ghi mẹ vbe uwẹ. Wa bẹghe ye wẹ. Wa bẹghe ye wẹ. Imẹ ne I ya tuan. Vbene ọ de ya khian. Ide. Zẹgẹrẹ o. Kọ ye. Ah, come on, come on. Ọ ghi biẹ nian. Wa zẹvbe kpokpo, mẹ mi ye ba ru gha dee. Ọ na tama rẹn ghẹ, do wu, do ma wu, wa ma kan rẹn. Ma, ẹ ovbi ovbi rẹn. Wọ ni wa kan rẹn wẹ. Egbe iwẹ mẹ, ọ gha ta ma mẹ wẹ, ọghọ ọmọ ni hian, ọghọ ọmọ agbọn ni hian, ọghọ ni nọ wa. Ọ wẹ, izẹ wẹ, egbe ma vbe ọ ghi dia ba wẹ. Nọ gha, egbe iwẹ mẹ, ọ gha ta ya. Ẹ ma ta, ẹ ma ta. Ẹ ma ta nọ. Emwi ogiazẹ, ogiazẹ ne ọ rrọọ uwu egbe ni, ẹghẹ sẹ nẹ ne ọ ya ka. Ẹghẹ sẹ nẹ ne ọ ya kpazẹ nẹ, rhunmwuda ma kọ vba nẹ azẹn, wẹ ne ghẹ wẹ ne azẹn. U ma miẹn emwi hin ne ọ wa ladian, u mu iyuẹ nian, Osato. Osato, ya ye uhẹmwẹ ne ọ wu iyuẹ ka re nian. U họn ra? Egbe guẹ mẹ, eyi mẹ vun, eyi mẹ vun. Ọ mọta. Ni mẹ ma ta. Ẹ ma ma gba yan yi ne ọ ma gha ni, enikaro, te iran khian tuọ ẹre wa. Isẹ. Ẹgba nẹ vbe asọn, ẹgba nẹ vbe avan. Isẹ. Ẹgba nẹ vbe arriẹ yọ rre o. Isẹ. A biẹ yọ ma mọ. Ẹ ma ta, vbọ na hu egbe ba lọ mwẹ. Osato, bu iyuẹ ọde o, bu iyuẹ guan, u bu ẹre ude, igboru ne ọ sẹ uwu uwa, irhiẹ ọmọ ne uwa. A biẹ yọ ma mọ Osato vbe iye ẹre. Wẹ muẹn rrie? I muẹn rrie ise ji. Wẹ muẹn. Ma wẹ sẹ. Wẹ muẹn, wẹ nọ na khua sẹ na. Ẹ khua mwẹ. Ẹ, ti wa ẹ. Bọnọ gbiga ẹ na. Ẹ? Lede o. Sa nọ ka sẹ nẹ egbe nẹ o. Ẹvbo ka bọrọ. Ẹvbo ka bọrọ. Ẹfe. Ọba, dọmọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ, ẹ na wẹ, ma vbe bẹghe ukpokpo ma yọ na, ẹ na wẹ ya jọ ọmọ nuẹn. Ẹfe. Ọba, wẹ si. Erha o. Ẹ ma wa ma. Iwẹ wo. Wẹ si. Orhuan mwẹ ni igho. Ya bẹghe ẹko a rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọba, ẹ i wa bẹghe Ẹsosa bi. Wa ghe, wa mu erha. Yo. Ẹsẹtin iye na khua, na wẹ wa vbe iyobọ. Erhunmwu ne imẹ wa na na, Osanobua ne ọ sẹ ẹdẹrriọ. Ya ka ye wẹ kegbe. Iye. Baba, ẹmwata. Ọ vbe ghe ukpọkpa ni ma rriọ. Baba, orhiọn wa winna kugbe na. Lagẹ mu ẹ. Agbẹdẹ mu ẹ. Mu ẹ. Ọ ma sẹ ne u hẹ ya biẹ. Ẹghẹ khian, khian, khian. Ẹ na mu ya ladian vbe asọn. Vbe eva ko rọ yi. Wẹ vba viẹ ra? Wẹ vbe nọ viẹ ra? Vbọ viẹ? Mẹ viẹ o, kpadẹ nọkpa na hin. Na gberra ẹtin mẹ nẹ, mẹ ghi sẹtin ya gualọ emwa vbe tie ba egbe. Ẹ, na, na. Sokpan wẹ te sẹ ọvbokhan mwẹ iran vberriọ nian. Ya tie ẹre, sokpan nọ biẹ mọ mi, wẹ, sokpan nọ biẹ. Aye. Vbene ọ khin mwẹ wa roro, wa khian ne wa sẹ vberriọ. Uwu ba lọ nẹ. Ọ ghẹ wẹ, ọ wa wẹ. Baba na gba khian na. Baba, okay, wa gha khara. Emwi ne u ye, wa gha khara. Wọ khian mu emwi biẹ ya. Ayi. Iyobọ te, iyobọ te ye, iyobọ. Wa khara, wa khara, okhuo ne ọ khian biẹ, wa gha khara. Wẹ be mọ dia, oyi. Iyobọ te ye. Eni mẹ kẹ ne ye mi ma ba. Ya ghẹ wẹ, ya ghẹ wẹ, mi wẹ sẹ. Ya ghẹ oyi. Baba, ẹ jẹ yọ, ya. Ya ghẹ oyi, wẹ sẹ. Wọ khian biẹ. Wa bu avbe agbọn. Emwi rẹ ọ ma ma. Wẹ wo sẹ egbe. Ke ọ sigho gie yo, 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 gba, sukun na mẹ, ọ mẹ mọ mi, ọ ma. Ọ biẹ. Vbe rre evba. Ọmọ dia. Ọmọ dia. Ya ye, mọmọ. Iyokpa mwẹ ko nẹ nian, I ma rẹn gie ne imẹ ghi rrie vbọ o, eh. Iyokpa mwẹ ko nẹ, eh. Rhunmwuda avbe ikhuo na, iran gualọ iran de sẹ ọfurre ye na ye na, vbene I ya fẹ wa ya tọn, vbene wa ya tọn iran wa ye. Ẹzọ, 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 ẹzọ. Emwi ọkpa ne imẹ ya ghe vbe Osato, emwi ne imẹ nọ wẹ Osato. Ẹkẹkẹ mwẹ mu ẹse nọ wẹ ọvbokhan ghi na. Egbe mẹ wa si tua vberriọ ne ọ tete biẹ ọmọ na ladian. Ẹdẹ wẹ gha wa vbe khian vbe ọ ye. Baba, ẹdẹ mẹ ra ẹvbo wa. Ọ wẹ ye fiẹrẹ fiẹrẹ. Ọ ma si tua. Odo wa wa nọ vberriọ. Wọ la ọkpa. Wọ isi na rre na. Mẹ ọ te gbe wa si tua zẹ vbe unu kherhe titi yin egbe biẹ. Mẹ ghẹ ẹdẹ wa wa nọ. Ọkpa wa la, ọ wa kpọ. Ọ ma vbe da iro dẹ. Ọ ma vbe de ka vbe rhọkpa. Kere nọ, Osato. Wẹ ọna vbọ, ọna ẹ gba abọ ka yeye. Ẹzọ ni yu ẹvbe iye ọmọ ni gbe ẹre kẹkan. Zẹ vbe erha nuẹn, I ra ladian. Iran wẹ ọte vbe ọrre vbọ. Vbene rhirhi hia ẹre Osato, ya gbe ẹre. Wa sọ ni ko ni wa ẹre. Wa, odi wa sọ ẹre. Ni oni ni o mi o. Eo, ọmọ. Ima i hẹn wẹ sin. Ne wa zẹ gie odọ ni kherhe ke kpa. Ọgbọ ẹdẹ akpa ikẹ. Sosa, wẹ ye? Ọ ye ẹse. Gbe wẹ wẹ fua. Nene kherhe. Ẹzẹ ye. Ẹse. Oye, ya wẹ ni sodogbe. Eh, evba rere. Ye ma dede gbe okhuo. U mianmian. Ẹmwẹ Osaghema, ọ ta ẹse rẹ ọvbehe nẹ, wẹ mu khian si wọn. Ọ zẹ na wẹ ne I zẹ gie wa wẹ. Obọ nọkpa ikẹ, ya rre vbe aduẹki ọrẹdẹgbe. Ya do nọ kẹ, ya do gbọn ẹfo. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Obọ wẹ gele do ukpo na sẹ. Wẹ sẹ. Sister, wa rrie vbe uga wan sa? Ya rre. Ya rre. Sister, suẹ. Eo, vbe na tua gbe. Ya te suẹ. Suẹ. Ọ ma ye sia ẹre, ẹmwata nọ, ovbi na gele wa tua. Ọ ma. Ọ ma. Ọmọ, ẹfe nọkpa ban, wa vbe ghẹ ẹre. Ẹfe? Iye, Ẹfe, ọmwa ne ọ maa nọ, levba sẹ evba. Ọrọnsa, ọ wẹ mu ruẹn kakabọ. Ọfo. Emwi ọ vbe rrọọ yi a? Ọ wẹ mwẹ wẹ. Wẹ mwẹ imẹ? Ẹo, iye, Ẹfe ma wẹ mwẹ mwẹ. Ima ye vbe ovbi erha kẹkẹ ovbi iye. Ọmọ, I te wẹ emwa ọmọ okpia ni, I te wẹ ne ọ ru na. Iye ọghọ ni vbọ, ye gia wa ẹwẹ wọn mwẹ gbe mẹ, iye egbe wọ mẹ. A vbe kpe ta sẹ owa. Ba vbe tọ wẹ na, I ke wa rre emwa na. Si. U ma vbe rhie aga mẹ tota yi, ra ne I vbe la owa. Ọghọ ni ọkpa. La wa ne u mu evbare na. Ya te mu aga nuẹn ne u ya tota vbene uwẹ wa miẹn mẹ na, okhian, okhian, ọ rhie mu owẹ na. Levba sẹ evba, evba ọkpa ne ọ wa kẹ vbe owa na, evba ọkpa ni mẹ mwẹ vbe owa na. I khian mu gie adafẹn te imami ogho. Rhunmwuda, ne emwi ubiẹmwẹ na ke wa wẹ imami ogho kẹdẹ ọ gha dee, irẹn ghẹ adafẹn egbe ya ga mẹ. Ọ ma rhie evbare, ya wẹ ne I mu evbare gie ne u rhie evbare. Mudia ghẹ vbene I ya mu evbare. Lare, wẹ mu evbare gie ọdafẹn. Wọ iye. Ọdafẹn ivbi evba, ọ mwẹ a gha gbe, iye mu evbare nẹ. Iye, iye ya gie mwẹ. Ivbi a mu evbare gie, de ne si uwa fi na ku wẹ na. Emwi ọkpa ẹse ma fi erriọ. De emwi ne u vbe orhiọn na ghẹ ne ọ gba? Ọ te ma. Yerre, ẹi mwẹ ma, ọ si ima nọ. Ẹo, eghian mwẹ ẹre nọ. Ọse mwẹ rre ọlọghọmwa. I vbe rhie iyobọ ne ọdafẹn, emwi dan mẹ ma vbe yọ ni vbe ya ru. Ẹ, rhie iyobọ ne ọ ma nẹ. La ne I mu nene evbare rre, ne ima gbalọ evba ni, ne ima ya tie isọkẹn, ne ima rrie eke ne ima rrie. Emwi ne a ma tie wẹ yi, ọ kpẹ wẹ de yi. Ọ ma ya mu. Mudia. Rhie evbare, wẹ gu mẹ rhie evbare. Ne ọvbokhan ya ru ukpo vbe evba kẹdẹ ya rhie, u mẹ rhie evbare, emwi rhọkpa i rre ẹko na. Ivie, la mu evbare wẹ a khian la o. Wẹ wa kua ọvbokhan wẹ. Una wẹ ẹmwẹ ọvbokhan wẹ, u ẹmwẹ. Rhie evbare, u ma rhie evbare. Vbene a khin. Sato, u rre ẹzẹ kẹ, ke uwẹ ke yellow. Sato, rhie uye a. Ovbi mẹ. Ọrẹ, vbene ọ na miẹn wẹ obalọ ọ ye, ọ ghi rhie ukpẹdẹ ne ọ khian dee, rhunmwuda emwi ne uwa vbe gba ru. Ne iran wẹ ne I gha die ẹzẹ ekẹn, wa vbe yellow na do gha rhie evbare ye egbe unu. Sato, vbe a bẹghe vbe uwa ru ye okhọkhọ, I rhie evbare gie nuẹn. I vbe gu wẹ ma vbe rhie evbare si ye la vbene u do rhie. Unu a ni ne u gha ghi guan. Ẹ ghi guan. Vbene uwẹ wa je na, vbene uwa ye mose mose na. U gha ye egbe ẹrinmwi okpia. Osato gie ọnii rhie evbare gie iran. Wẹ ọre erha, wẹ ọre iye a, wẹ ọvbokhan ra. Hey! Wa do ghe Osato vbe yellow vbe ẹzẹ ekẹn o. Ọ gha rhie evbare yọ unu, ọ gha rhie evbare yọ unu. Ah, ne evbare gbu, I khama ghe ọ hanmwa gbe mwẹ. Osato gha mu uwẹ ghe ọ hanmwa gbe, ọ ma ighe ọmọ okhuo. Ah, u te wa ẹzẹ wọ na, wọ na, wọ na, ne Osato do khian wẹ. Osato vbe yellow rre ẹzẹ ekẹn. Iyi. Hey! Osanobua, ẹ i ma miẹn igho ne ovbi mwẹ o, wa gie ẹre ya rere. A vbe miẹn emwi vbe agbọn. A fi uwẹ wu ni agbọn. Wa do ghe Osato vbe yellow vbe ẹzẹ ekẹn o. Yellow, ghe Osato vbe ẹzẹ ekẹn o. Ivbe Moses ne uwa ye egbe ẹrinmwi okpia. Osato khama vbe ohanmwẹ egbe iran. Ọ khama vbe ohanmwẹ egbe iran. Ọ yi mwẹ anu rhie evbare gie. Ọmwa ne khuerre aro ma o. Wa ghe Osato vbe yellow vbe ẹzẹ ekẹn. Ghi yellow, ghe Osato, ghi yellow, ghe Osato. Vbene u na wa ẹghẹ ọmọ okhuo. Aro vbe ọkpa sa na o, wa ghi yellow, ghe Osato vbe ẹzẹ ekẹn. Wa ghi yellow, ghe Osato. Egbe balọ wẹ gbe, ẹghẹ ne ọ ya kpa ba. Ba zẹ egbe bọ re, ọ rre bọ. Ma tama ọma ẹre nẹ. Ẹ ma wẹ na si ma ẹ. Na nọ ta, u gua nọ ta. Wa mẹ ti ja kẹ mẹ wa kpa mẹ. Mọ wẹ nọ zẹ egbe bọ, ọ kpa nẹ. Ẹ ba mu gẹ, ọ kẹ. Wa je ọ je. Eni wa ya sẹ evba, ọtota, ne I mu evbare nẹ, erha iye wa ya ladian. Uwa i gie ẹre na. Ọna ma sẹ na gie ẹre. A khian vbe odọ, a wa gu gie, uwa i gie mẹ na. Gie mwẹ nẹ. Wa gu mwẹ guan fo, u gu mwẹ ka gie mwẹ na ta nẹ. Gie ekhue a muẹn. Ọ ma ne egbe ra kpa. Wa i tie hẹ. Egbe akpa, ọkpẹ nọ, ọkpẹ nọ, nọ mọ owa. Ọni ọ zuọ. Dọmọ ne ọ ghi ọ zuọ. Ba ghẹ imẹ gẹni. U te wẹ ne ọ rhie nene ra ẹre. Okpia vbe. Okay, mẹ ni mẹ ghi ru na. Oyọkpẹ wọn yi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ wọn yi oye. Sosa, vbọ ru na? Baba, mẹ gbado wẹ na mu mu gie. Ya te. Guayan. Ya khama ruẹ wẹ, iye mwẹ, I wẹ mẹ wẹ. Ugba kẹghẹ ọ wa ya ta ẹmwẹ wẹ, u rẹn wẹ mẹ wẹ gbe, rre baba vbe ra. Ọ ma, iran wẹ sẹ ne iran na ta ẹmwẹ ne ọ ma. Wa ma nọ sunu vbe odọ. Vbọ sunu? Hi, Osato ne ọ khẹn, ne ọ khẹn ẹmwẹ egbe. Ọ ma ye biẹ. Ohun Osato. Osato ne ọ khẹn ama, ọ ma ye biẹ. Iya, ohun Osato ma ye biẹ. Ọmwa ọmwa, ẹ tu kika sọ ne ọ ke biẹ. Ehe, uki sọ ẹ, ọ ma ye biẹ. Ẹ vbe ọyọn ọkpa. Ohẹn egbe na, ne iran ghe dian, ne iran ghe dian, ne iran ghe obọ erha ghe obọ iye, ne ọ rhirhi a khin, ọ gha biẹ. Sokpan ma ye biẹ. Ya, ẹ vba ni ọ na ye vbe fo. Amẹzẹ, iran ma rẹn ighẹ ovbi ẹzẹ nọ, ọ na rrie ẹzẹ vbe ẹdẹ ẹzẹ. Ẹzẹ na mu. Wa rẹn nọ sunu vbe ẹvbo na. Ọ ma họn nẹ. Ẹo, ma wa rre ẹvbo na kẹ ẹghẹ ne a dee. Ẹhẹn. Ma rẹn emwi ne ọ sunu, wẹ ọkpa, wẹ ọkpa, wẹ ọkpa, wa rẹn emwi ya fẹ wa nọ. Emwi ne ọ si ọre wẹẹ, ma na ne ọ rre uhunmwu ẹvbo odọ, ma na ọ rẹn emwi ya fẹfẹ, wa na, wa tota ya gọ, wa agbọn fo nẹ. Erriọ, a vbe khian ladian. Ma họn nẹ, wẹ sẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Wẹ, ma a miẹn egbe odọ wa. Ọ ma wẹ iran do. A i gha rrie ẹzẹ. Vbene a khu emwi na yi, wẹ ọ ta ẹban wẹ, ẹre Amẹzẹ, ọ ye ẹzẹ, a ma rẹn ovbi ẹzẹ ne ọ na die ẹzẹ. Vbe odẹ gbe ta wẹ ma rre egbe a rre nene ẹzẹ. Ovbi a ta na, la khian ye ẹzẹ. I khian kpa o. Ọ ma khian, khian, mẹ ke ma mwẹ feri. Ma wẹ iran do. Ọ mwẹ ko wa rrie. Ọ mwẹ ko wa rrie. Ẹko! Wẹ a khian. Ẹsosa ẹko! Iya! Ẹsosa ẹko! Erriọ ya ku iku ye iye Osato ehọ, a i ku iku ye ọre na, ọ mu ẹko, ọ ma ti biẹ. Ọ zẹkẹ yọ wẹ, guy. Egbe wa wo vbe iyokpọ wa rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ẹo, erriọ iye wa ye a? Ma hama o. Gia kpa, gia kpa. Gia rrie owa ọvẹn egbe mwẹ. Emi a te gu ẹre guan, ma i ta ẹko. Ọ ma, ma ta vbe do vbe, gia kpa. Te I ya gualọ ukhunmwu, ne imẹ ke na rhie ne ima miẹn igho, ne ọ ye ne imẹ ke na rhie ladian. Uwẹ lare, lare, lare. Ọ ghi bun a gha ru nẹ. Wẹ yayi wẹ ukhunmwu na ne u ya mu rre na, u gha wa lu ẹre ne ovbi mwẹ, u khian gbe wa. De emwi ne ọ ku uwẹ unu ladian na? Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ ku uwẹ unu ladian kẹghẹ a dee, wẹ ne ọ kha emwi ne ọ ru. A si ẹre na ka vberriọ, ọ wẹ mu mwẹ. Wẹ, ẹ ọ te rre ukpo ne ọ khẹke wẹ, ne ọ ya gualọ ukhunmwu, u rhie nu. Ọ ni rhunmwuda ẹmwẹ dan ne ọ ladian unu ẹghẹ ya rre ya. Rhunmwuda iye ọghe mẹ, ẹmwẹ na ya gualọ. Ọ ra wa mu mwẹ. Gie lu ẹre, sukun na mẹ ghọghọ nọ rọ na. Ọ te u kha vberriọ, rhunmwuda iye mwẹ. Wẹ la ke na ye Osato. Ma gualọ ukhunmwu a rre do wẹ kẹrẹrẹ a dee. Ne imẹ ghi rere na nia. Rhunmwuda ohan wẹ mu mwẹ. Isu a ye nu ye. Ohan wẹ mu mwẹ. Ọmọ ne ọ kẹ emwi de ne uwa ya na erhunmwu nẹ. Uwẹ ne ọ kha emwi ne ọ ye obọ ẹre o. Uwu yo rre, u yo rre nia, ya mu ebe u mu rre, ma ebe u mu rre. I ghi nọ ta. Ohan mu mwẹ. Ọke na, ọ mwẹ sọ ni gu uwa rre evba, ne I dẹghe ẹre. Katekate vbọ, ovbi ima ghẹ, aro mwẹ ghẹ, ima miẹn wo. Ne uwa rẹn egbe, ọ rhie ẹre ya do, ne ọ ma tete biẹ. Ẹ i nọ gba vbe amẹ vbe uwẹ je ku. Okhuo ọba khuẹ ye, erha uwẹ ye okhuo ọba. A ru uwẹ ra, ovbi uwẹ ọ gha rẹn vbe egbe. Ẹghẹ ne ọ khian dee, mẹ te biẹ, ẹ i nọ gba. Ọna rẹn vbe uwa ta. Lala o, ma ya fẹ ne ima viọ ibiẹ ọkpa ye Urhobo. Ọmọ rẹn vbe egbe, avbe owẹ ọ rẹn vbe egbe, wẹ ne iye ọmọ wẹ rẹn vbe egbe, wa isẹ zọ igba lele egbe. Ọmọ ne ọ rẹn vbe egbe ni, wẹ nana rẹn wẹ ghẹ iye ya owẹn ra, iye iran eva wẹ, ọmọ ni ọ miẹn ọnọ ya biẹ ọmọ nọ a nia. Ẹsẹtin. Eni wẹ, wa ye ọmọ yi wa na, wa gba fi kpa ru ma vbe ka mẹ ba. Na de ti ọmọ yi ne mẹ kere ya, ibi ọmọ nọ biẹ na. Ne I khian rhie dẹ, ọ na ghi wẹ, okhuo ne u rhie rre ba, ne u wẹ ne ọ do ba, a ka rre. A na miẹn vbe ogun, a ma mẹ te biẹ, ovbi akhuẹ ma ladian. Ẹ te a do, a ladian, ma ka ghe sẹ, ovbi akhuẹ dọ, Osa ma nọ gie emwi ọmọ mi. Sokpan nẹ deghẹ vberriọ, akhuẹ ma ladian. Ẹ ya ghi mọ rẹ wa. Ọ na wẹ khama uwa lala o. Na mu okhuo ẹzọ fua. Esosa. Ẹfe. Ẹ vbe dian. Unu ma vbe rhie okherhe nọ. A gbọdọ wẹ. Ẹ o. Mẹ i mieke, mẹ i rhie o. Ma do kue iyoko wa vbe dian. Aye. Ọ mwẹ emwi ne u ya khama mwẹ ẹdẹrriọ, de ne ọ ni khin na? Eni ya vbe ru sunu na rre. Wẹ vbe ẹdẹrriọ, ya te khama wẹ. Sokpan uyi nẹ, ọ na vbe do khian fi, ọ do mu emwi ya rre. Ẹsẹ yọ yi. Wa tama, wa tama. Iye mwẹ, wa miẹn vbene ọ ya tẹ mwẹ o. Erha mwẹ, iran ya fẹfẹfẹ vbe owa ima, iran gele wa wẹ mwẹ. Ẹsẹ. Ma te ẹghẹ ne a ya tama wẹ o, rhunmwuda mẹ i rhunmwuda yo ẹre. Kakabọ, igho ne ima rrọọ, zẹvbe ba, Osanobua na vbe wẹ, ẹghẹ na vbe sẹ, igho rrọọ, I rhie wẹ mu na. Ẹsunu, ẹgba na, ma i tie ẹre ọdọ mwẹ. Imẹ ghe uwẹ zẹvbe ọtẹn mwẹ, ovbi erha ovbi iye, ẹ i ya ghe wẹ, ẹ i te sunu na, ma wẹ tie ẹre ọdọ mwẹ. Ọdọ, ẹ o, ma sunu na. Sokpan mẹ ọtẹn. Lahọ. Tigba, Ẹfe, I rhie wẹ zẹvbe ọtẹn mwẹ, ẹghẹ Tigba. Ma wẹ khian gba tie ẹre ọdọ mwẹ. Tigba. Enekukhu ẹre mwẹ ọdọ eva. Orhiọn mwẹ, ọ gu okpia vbe nẹ. Ẹ o, ẹ o, ọna Ẹsosa ne imẹ. Orhiọn uwẹ gu ọmwa vbe. Emwi ne ima wẹ ku sẹ, a miẹn emwi ne ima tama egbe. U ma he vbe fi ẹkpa mwẹ de wẹ, u lele ọmwa vbe. Ẹsosa. Lahọ. Ẹfe, ọ gha sẹ ẹghẹ, ya khama wẹ ọmwa nọ khin. Sokpan, ya rhie isọtin. Gia khian. Wa tama. Ya tama wẹ, gia khian, gia rhie isọtin. Wẹ vbe ye? Vbe a ye? Evba o, kere yeye. Mama, ma ya le wọrẹ o. Ẹ wa, ẹ wa. Ẹ o, ẹ wẹ. Wẹ o da wẹ, wẹ a gba wẹ wa. Iye ọmọ vbe iye ma gba ye. Na re dia ma re ma do. Lahọ, lahọ, wẹ lahọ wa. Wa ko egbe iran ori iran eva, ẹ viọ kugbe. Baba, imẹ ke gu wẹ wa. Uwa rre gba. Iyokpa mwẹ ko nenian, I ma rẹn eke ne imẹ ghi rrie vbọ o. Iyokpa mwẹ ko nẹ, Osa bu rre o. A ma la owa nẹ, a ghi re vbe ne ọ bọ ẹre o. Agbọn khian lighilighi, ọ khian yan nẹ. A ma sirriọ ọkpa o, ne ọ mwẹ wa ka ya miẹn do kpannọ ẹre. A gha da, a gha da, a gha winna, winna, a gha ma sẹ owa ọma, a ghi re evbare vbiẹ o. Alamasi owodo. Ike wo. Ike isẹ. Ike, a gha da, a gha da, a gha winna, winna, a gha ma sẹ owa ọma, a ghi re evbare vbiẹ o. Ike, Alamasi owodo. Emwi ne ọ ziẹ ne uwa na rre emwa na. Ovbi uwa ne okhuo. Awa! Awa! Vbe a wa ekere erha mwẹ, ọ fi owẹ ye oha. A wo otọ, wa nọ ta. Ẹdẹ yọ ẹ. Wa nọ ta. Ike. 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 Agada, agada, awunya, awunya, agama, Ike. Baba wa. Okhian. Baba wa. Ọ ghi biẹ nia. Ẹ zẹdẹ gbe okhuo. Ẹ zẹdẹ gbe okhuo. Wẹ gha rẹn emwi, ena ọre eva bẹghe. Egbe avbe ẹguọguẹ. Awa. Awa wa. Awa wa. Iran wẹ te ọvbokhan fi owẹ ye oha. Wa rhunmwuda ni zẹ ọvbokhan imẹ. Bẹghe ọvbokhan imẹ ya kpa vbe owa na ya fi owẹ ye oha vbe. Jukpa kunu ẹ. Dọlọ to ghe ni khian ẹvbo na. A to rhie ọvbokhan imẹ gbe. Ọ ma nọ to ghe ni khian. Imẹ lele erha imẹ, kẹkẹ vbe iye, kẹkẹ vbe iye ọvbokhan, mẹ na lele iran rrie ọghe ọnrẹn. Ọnrẹn na wẹ ọ fi owẹ ye oha. Ọ wẹ okpia vbe lovbiẹ ke, ọ wẹ ọ sẹ eha. I wa rẹn, imẹ vuọn, imẹ vuọn, ọ i de wa nana, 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 vbene ọ ya ladian rẹ, egbe guẹ mẹ. I rrie ugbo, I wẹ do nọ, ne I do nọ dee te ọ biẹ nẹ. I rrie ugbo. Sato ọvbokhan, fi owẹ ye owa. Owa na. mẹ dẹ mẹ gbe la owa. Owa na khian mẹ. Na wa ya kpa odẹ ẹrinsi, ogiogie wẹ wa giẹ. Uwa gbe wẹ. Eo, uwẹ wẹ ne imẹ gbe a? Vbene imẹ gbe la, vbene imẹ giẹ, ẹko erriọ ni. De emwi ne ọ ghi sunu vba nene ọ si ogiẹ ne ọ si eriri? Mudia nẹ o, uwẹ a tama imẹ wẹ emwi ne ọ sunu vbe owa Osato ba wẹ ma bẹghe. Vbọ sunu? Hey! Okay, wẹ ma bẹghe emwi ne ọ sunu vbe owa Osato. Vbọ sunu vbe owa Osato? Wẹ Osato, ẹi, emwi ne iran wẹ i ru, ne Osato khian na te rhie kpa lele ban. Ghẹ, vbene imẹ i ye na na, Osato khian oghi mẹ nẹ. Ọ khian oghi mẹ nẹ. Emwi iran wa vbe nẹ, ehe ne Osato wẹ, ẹi, okhuo dan nọ nẹ. Nọ, o, ẹko ya wa rere vbe rhunmwuda, mẹ ovbi ọghe Osato. Ẹki, ẹki, ẹki. Ekhue-egbe mwẹ wa mu. Dede ekhue-egbe mwẹ mu wẹ mẹ. Ekhue-egbe mwẹ wa mu wẹ wẹ ọse mwẹ, ọse mwẹ ne ọse, ọ khin mwẹ. Ọmwa dan gẹrẹ. Ẹ rọ te bi. Ọmwa dan, ọ u khin mẹ. Rhunmwuda do ọmwa dan. Emwi ne ọ sunu dan mwẹ na wa lele mwẹ ghọghọ. Wa ghọghọ, u gele gualọ uma vbe agbọn mwẹ. Ọmwa dan khin. Akhian. Ọmwa dan khin. Ọse wẹ. Ghẹ gẹdẹdẹ na kpẹdẹ gbe gu mwẹ guan. Ọse wẹ mẹ ti biẹ. Ye emwi ne u ta na da ghọghọ, gu mwẹ ghọghọ. Gu mwẹ ghọghọ, mẹ ma si yọ egbe. Gu mwẹ ghọghọ. Oyọkpẹ mọ yi oye, agbọn di mi o. Oyọkpẹ mọ yi oye, agbọn di mi o. Oyọkpẹ mọ yi oye, agbọn di mi o. Obọ mẹ ke gu wẹ de si, wa khian rre khian rre, vbọ sunu? Iye, udi wẹ ya fe wa kiẹ, egbe ya fe wa kiẹ. Vbọ sunu nọ? Imẹ kere a ke suẹn. Irẹn wẹ ima ẹsẹ ne ọ zọ sẹ. Ebebi vbe ukpa ẹgba khian. Iye, I wẹ mu yi. Tua sẹ ni kua. A ru yi. Ọmọ oghe, ne ọ ma rẹn ẹvbo na, uwu ọmọ ne ọ ru ẹko, ọnrẹn, ọkpa ẹre. U lẹ ẹvbo na fo, u ma miẹn ọghọghọ okpia ne uwa ru nuẹn, u na ru yi. Ẹgẹ erha rẹn ne u ta ni, ọghọghọ okpia ni, ne uwa ru kpa ye ẹvbo na. Ọ wẹ ne iye vbe gu mwẹ guan. Iye, I ma wẹ mọ rẹn, I ghẹ zẹ vbe ọtẹn mwẹ. Levba sẹ evba, I ma rẹn ghi sẹ ne ọ zọ sẹ nẹ. Ọ ma wa rẹn ma sẹ ne ọ zọ sẹ. Ẹnẹ ni uyi ni, I ya ye orhiọn mwẹ. Erha uwẹ a do vbọ kue, mẹ ne iyuẹ, ne I kue, ọ wa na. Ọ wẹ na mwẹ mwẹ rre, mwẹ mwẹ rre, udu mwẹ wa la ye egbe mwẹ. Mẹ te vbe yan sunu da erha wo owa. A rhie ukperhan, la owa. Baba, ọ kha mwẹ nẹ, ọ kha mwẹ nẹ, iwẹ ọ kha mwẹ nẹ. Ah, emwi a kha mwa na, ọ gha wẹ ọ kha mwẹ nẹ. Osato, Osato. Baba. Mẹ ọ tie ruẹ, Osato. Ẹ ne uwẹ ye na mẹ ye, ne I khama ruẹ, ogbe ya, ẹ ya sika nọ nian, vbene I ya fe ye na Osato. Ọvbokhan ne ọ vbe gbe ni, ọvbokhan ni, ọ wa sikẹ otu khian rre ẹrọ, otu wa rre ẹrọ, mẹ khian mẹ mọ rrie mwẹ, ọ vbe mọ miẹn uhunmwu. Ọghe ne uwẹ do a kpakan, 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 okhuo ne ọ biẹ vbe, wa wo ne ọ ye. Baba, vbene I wa khama ruẹ, wẹ, ẹmwẹ na, ẹmwẹ okhuo na rhie na, ọ kha mwẹ nẹ. Uwa kpolo imẹ yọ na, te uwa rhẹrẹ imẹ yọ na, ghe example mẹ ke wa wi obọ wẹ ọ kha mwẹ nẹ, ọ na kha mwẹ. Ọ ma vbe khama ọkpa, ọ na vbe ya kha emwi ne ọ rre emwi. A wa gua. Ọ na kha ba ẹre. A wa gua. Ẹmwẹ ne uwẹ rọ ni, Ne uwa rre uwu orhiọn kẹrẹ, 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 kẹrẹ na. A wẹ wẹ, odẹ dẹ odẹ. Emwi ne ọvbokhan wa gualọ nọ wẹ, ne a ye obọ ra rẹn egbe, unu ke na khama ẹvbo gbele wẹ wẹ, ọ do biẹ rre mwẹ. Ẹ, ọ gualọ. Rhunmwuda a wẹ imẹ eveva vbe na, ọvbokhan imẹ khian ye oghe ya gbe imẹ rua. Osato. I ghi ya ye obọ rẹ rọ. Emwi ne imẹ bẹghe, wẹ bẹghe ẹre. U bẹghe Osato. Baba. Emwi tama gie aro ọnọ. Gie aro ọnọ. Baba, ọ khan mwẹ nẹ, ọ khan mwẹ nẹ, ọ wa khan mwẹ khan imẹ. Ẹ i ta, ẹ i ta Osato. Irẹn mu usun. U ye wa ye owẹ. Gie ima rre ẹrọ mẹ kina biẹ ne imẹ sẹ, ne ghẹ levba. Vbe Osato, ẹ ghẹ sunu Osato, ẹ na ta ne wẹ na ta. Ne mẹ na sunu, unu na, u gbọnọ kotọ, ye obọ ra ra egbe. Gha khama ẹwẹ wele wẹ wẹ, unu ya ye otọ Osato, ne wa khama. Wẹ, emwi rre wẹ tama wẹ. Sẹ wẹ, obọ ra ya wẹ. Now. Baba. Itọ wẹ kẹrẹ kẹrẹ na. Ne uwẹ na te guan, wẹ mẹ ẹghẹ ọvbokhan Osato fi owẹ yo. Oe, egbe te gbe mwẹ vberriọ. Wẹ ma rẹn yi wẹ ẹ i sẹtin wẹ gbe mwẹ vberriọ. Igue na, ẹ ma ya na wan kugbe. Ẹ sẹtin wẹ gbe mwẹ vberriọ, wẹ hẹn nian. Ẹ i sẹtin wẹ gbe vberriọ ni. Ẹ i sẹtin wẹ gbe vberriọ o. Ẹ i ma sẹtin wẹ gbe vberriọ. Erhirhi ne I rhie, enikaro dẹ gbe rhie ẹbu iran dee. Ọni wẹ ni gu wẹ, wẹ ọ ghi rẹn. Ẹ i wẹ o, ẹ i mẹ, ẹ i ma wẹ o. Ẹtin mẹ ọkpa, ẹ mẹ ghẹ gia mẹ. Mẹ mẹ ọghọmwa vbe, ọ wẹ o, ọ ma wẹ o, I ma rẹn, ogun ẹ i ghi ni khin. Na wẹ vberriọ ẹ ma, yere wọ si ma nọ, ẹ wẹ i vberriọ, ẹ wẹ vberriọ. Ni ẹ wẹ i vberriọ. Ẹ o. Wẹ ma rre ẹvbo na, vbe I ni mẹ emwi ne enikaro ya ru imẹ. Emwi ne enikaro ya ru imẹ. Osato, ẹ enikaro ya ru imẹ. Ee. U ma rre ẹvbo na. O, rhunmwuda ne I na, I biẹ na ma I ti biẹ, obọ enikaro ye Osato wẹ. Ọ ma, mẹ ghẹ ti lele uwẹ rre emwa na gu wẹ gbagba mwẹ, egbe ra na wọ mwẹ, ya wẹ ne I mu egbe ne I bu Osato ne ọ ho mwẹ, rhunmwuda ọ gie ye mwẹ nẹ, enikaro wa wẹ sẹ. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Wa bọ ọkpa. Ehe, muare, ọvbokhan nọ. Wa mu ẹgie owian, wa mu aro owian mu ghi dẹ. Rhunmwuda emwa na ọ ye na ifa ma bọ rẹ, I i sẹtin. Ọvbokhan nọ, u ma mu igho ye ọhun nẹ, owa ọdọ ma, owa ọdafẹn ma, a na biẹ, ọmọ diọn, oghe na, u de gbe iran rhie muẹn, gie a rre emwa. Ne uwẹ kẹkẹ vbe ẹgbẹ wẹ, wa miẹn na si ukoko, ne uwa ya gba ọghẹ ẹre. A wẹ ẹmwẹ ọmwa, ẹyẹn I gualọ na, ẹ i re ne uwẹ wa ru na. I ma mu igho ye ọhun. I ma mu igho ye ọhun. Ọse ma, ọse ma, ẹ khin, ẹ na la na. A dobọ mẹ wu ma mu igho ye ọhun, ọmọ diọn oghe na. U ma rẹn do kpia nọ ban, igiogbe. Wa biẹ wẹ owẹ rọnmwẹ, gie a rre emwa. Egbe ya fẹ tọn mwẹ, egbe ya tọn mwẹ. Ah. Ọ i tọn wẹ vbe egbe na. Ọ vbe so, a vbe mu ẹkpa, mu ẹvbo aro ghi ye, ọ vbe aro dọ ni, ọ biẹ odẹ ye, ọ biẹ ke mẹ ye, ẹ ọmọ khian bia. La gie a rre emwa. Kọ, iyẹn, wa vbe gbe wẹ mẹ ke na sẹ wa ya gba ọghẹ. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Oyọkpẹ mwẹ oyi oye, agbọn dinmwi o. Iwe mwẹ sẹ gha gbọn mwẹ o, a ghi ya bẹ ma gha sẹ yi. Igbinna ghi de vbe na. A i ye ze gbinna, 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 a na nọ wọ ghi sunu, iran ghe ofigbọn tue kua. A ma ye wẹ ma de, ọ tua, ofigbọn ya mẹ. Eo, I ma wa rre evba. I wa sẹ ẹzẹ vbe ẹdẹ uzọla ne ọ gberra. Ne I wa ghe, ẹyẹn ẹzẹ wa khuẹ, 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 khuẹ. A wa rre, a wa na wa mu ẹyẹn. Eo! I ma rre evba o! Unu na mẹ gbe ghe. Hey! Wẹ! Wẹ! Gbẹrẹ, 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 gbẹrẹ. Ogie gha tọ kpẹ, ewu emu. Ọna wẹ, ọna wẹ, ọna wẹ, ọna da fun wẹ. Uyi nọ vbe oghe. Uyi nọ kha vbe wẹ ekilẹ, miẹn miẹn vbe ẹgbo, ọna hi igho. Uyi tobọ, a na uyi a? Uyi ni mẹ ghe na khin, uyi. Iyọkpa ya ghi wa ta. Uyi ọ ya ba amọ ne ogie oghe wẹ, ọ i mu zẹ vbe owa, ọ wa vbe ne ogie na ta wẹ, ọmọ ọmọ irẹn mu vbe owa ne ebe ma rra rẹn. Uyi, ẹ wẹ gbe a. Ẹ o, ẹ gu ikpe gu akhua rẹn, ya gha rẹn, ya gha rẹn. Wẹ, wẹ, ẹ ya vbe ya, ẹ vbe ya, ẹ vbe ya. Wẹ, uyi ni wẹ vbe gha na yan, ẹ, wẹ nọ sẹ na wẹ ikue. Akhuẹ gha rre, ọ gha gu ẹwe ne ẹvbo na ya vbe ya. Ya gha rẹn na, wa lele uyi khian. Ohan ma mu orhiọn ma. Wẹ na gba, uwa eva gba khẹ mẹ. Ne ọ gu mwẹ mu iga oko gbo rre ne ọ na ru wẹ, u ma lele ọnii na. Azẹn ma sẹ ọre, oso ma sẹ ọre, ọmwa bẹbẹ ma sẹ ọre, arhuẹn ọkpa ka na. Arhuẹn ne ẹvbo ọkpa ne ọ rhia, a kha na. Arhuẹn ne ẹvbo ọkpa ne ọ rhia, uyi a kha na, ọmọ ogie oghe, ogie oghe wa tọ kpẹre. Awa, bọ ya do wa. Erha kpare na tama wẹ, ogie oghe a khian do wa. Ọmọ ma wo. Na bẹ wa. Wẹ, uwẹ no sẹ, sẹ ba ẹ wẹ. Baba, ẹko, ẹko, ẹko. Kẹrẹ bi ẹ, u ya. Dọmọ. Be mẹ juna ni, ile eti mẹ to oge. Bo e kan mẹ kan oge. Ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Orhiọnkpẹ mwẹ oyi oye, agbọndinmwi o. Orhiọnkpẹ mwẹ oyi oye, agbọndinmwi o. Hey! Emwi ne ọ sunu, a wa emwi ne ọ ru, ena. Wa ghi rhie na na, ẹ la rre vbe dian. Ya ghe dian. Iyo, ọ rre dian. Ọrọre odọ. Wẹ mudia ye odọ nu wẹ. Wa rẹn. Ya rre dian, wẹ a rre odọ. Wọ hin. Mudia ghẹ mwẹ. I wa vbe mudia khẹ ọmwa, wa wa kpa. Agada, agada gha winna, winna gha ma fo, wa ma ghi evbare vbiẹ o. Ah. Ke alamasi oghodo. Ọni emwi ne ọ sunu. Rhunmwuda wẹ obalọ ne ọ ye, ẹ sẹtin ya rhie ẹre. Ọ gie ọdafẹn ọnrẹn ne ọ rhie ọvbokhan ni ru. Ọ ma na rhie ẹre, arhuẹn otọ ni gha wu, ọ i lae. Ọ vbe na igbe, ọ vbe lae. Ọbo, la, owu bọtẹ ya, owu bọtẹ ya, la, eva ya, eva ni, ọkpẹdẹ gele. Wa nọ ọta. Ọ eke nọ khin, rhunmwuda wẹ, alamasi. Ọfun gba wa o. Ẹ o. Kaso. Kpagbe nian, kpagbe nian, kpagbe nian. Ike. Ike. Emwi gha de fa, ivbi Ẹdo ọkpa gha zẹ vbọ o. A da gha de fa o, u ma miẹn ọkpa gha la vbọ. Iziengbe, Iziengbe wa mẹ ne ọ rre o. Ọmọ ne ọ rre o, ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo o. Ẹki! Ẹki vbo ọrua! Ẹki! Ẹki la! Vbọ ghi wa mu mwẹ rhie vbe ọ sunu? Ẹki! Enikaro miẹn ifan. Enikaro wẹ? Enikaro miẹn ifan. Dẹ inọ. Iya, ẹi ne ọ ma sẹtin kẹ, ẹi ma fi owẹ ye oha. Ẹi ma fi owẹ ye oha. Yọ ẹmwẹ ne u te emwi na owẹ miẹn nẹ, ẹi ma fi owẹ ye oha yi. Wẹ mẹ họn. Iwe mẹ do kha mẹ. Ẹi, ọ ma fi owẹ ye oha. Ohẹn wẹ, ọ rhie uko ki wan ru otọ vbe otọ ha. Ọ sẹ ne ọ ma na sẹtin. Vbene uwẹ tae na. Levba sẹ evba nẹ. Ohẹn wẹ ne ọdafẹn ra rrie otọ, ọ ya gba na ru otọ ni, ne ọ rhie uko ki yọ unu rre. Na ru otọ mẹ ke na hiọn yẹ, ne ẹi mẹ ke na biẹ. U ghi to ghe, atamu fẹfẹ. Ẹi ẹ ti biẹ rhunmwuda te I fi owẹ ye oha. Vbene mẹ wa sẹ na, I wa rhulẹ, I wa rhulẹ vbe iko. U ma rẹn họnhọn nian, ẹi ma fi owẹ ye oha. Enikaro, ọ miẹn guan nẹ o, I wẹ ne I do khama wẹ a deghẹ u ma rẹn unu wọn. Ẹi ma fi owẹ. Emwi gha de fa, ivbi Ẹdo ọkpa gha zẹ vbọ o. A da gha de fa o, u ma miẹn ọkpa gha la vbọ. Iziengbe, Iziengbe wa mẹ ne ọ rre o. Ọmọ ne ọ rre o, ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Emwi rhọkpa o. Ọse mwẹ, emwi rhọkpa. Ọnọ mẹ, ọ wẹ ne irẹn ho ne ima wẹ gba ẹre gba. Sokpan ọkpa nọ, I ma kue yọ ẹre. Rhie ma wẹ emwi hia ne imẹ ru ke ẹdẹrriọ a dee, ẹmwata nọ. Ọ ghe de nọ hin vbọ? Ghẹ wa vbe uyi ne u ru gbe, ọ i gba khian. Eni mẹ vbe ya gu wẹ guan, eni mẹ ya gu uyi guan, vbe rrọọ. Ne a vbe to ghe ma wẹ. Gia khian, gia rhie unu ye ne ye ne. Vbe ma rẹn na tama, eke ne ọ khin, eke na tuorre ne u la hin obalọ vbe iye na rre. Ah! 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 Wẹ ma bun wa la ọ. O ẹ kakabọ. Ekene na na yi. Imagine, imagine, iye, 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 iye. Ọ, la ọ mẹ zẹ egbe. Ma mẹ ni mianmian egbe si nian. Emwi ne ọ rẹrẹ ni wẹ wẹ vberriọ vbe odugbo. Usọ wa ma ghi ye ya ta. Ọ ghi ya ta, ọ ma ghi vbe eke nọ khin. Eke nọ khin nian. U miẹn na la hin. Ọ rẹrẹ na ne uwa ye na rre. Iyọbalọ o. Ẹ gia miẹn ọmwa ẹre. Ẹ tọ gia miẹn ọmwa ẹre, wẹ mẹ sẹtin a gu wẹ vbenian na. Jesu ne da. Etẹn, wa bọ hẹ. Ekpọnmwẹ uwa ya kakabọ. Emwi hia fẹfẹ uwa ẹre ru vbe ẹvbo na. Ma gie ẹvbo na zagha ye ima obọ. Vbene ima ya ya sirriọ ọkpa dee, ke ẹghẹ ne a dee, ọ de ima ya ruẹ khian vberriọ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na tie uwa ya die emwa vbe ẹre na, ọre rhunmwuda emwi ne ọ sunu da ọtẹn ima na Osato. Yayi ghi ma ya vbe ẹvbo na, ma họn nẹ emwi ne ọ sunu da ẹre. Ohẹn wẹ ne a gualọ arhuotọ nii. Sokpan, irẹn ọkpa khian sẹtin yo, ma ya gha lele a khian, ma i rherhe miẹn ọẹn, eke ne ọ rhirhi a ye. Ẹmwata wa ta, wa gbe ivbi ogbe yi. Agbọn ya gele a khian, a khian na rherhe miẹn ivbi ogbe yi. Sokpan ọkpa nọ, u ke suẹn guan ban, wẹ tama mwẹ wẹ I gha winna vbe owa, I mu emwi ye erhẹn ne do ya tolo. Ọmọ vbe igho khian ye unu, wa ta ọsẹ. Wẹ rhie. Uyẹn ọvbokhan. Sa e, ọrọre emwi ne ima khare nọ. A i ghe vbene ovbi evba khuẹkhan ye, ne a mu egbe, a ya gualọ arhuotọ nọ. Sẹ ẹyo, ẹyo. Ikpama na wẹ iran lele, iran lele Osato a rhie ẹgbo, wẹ a do dẹ. Ijo. Dọghe nọ khin wẹ, wa ya kha wẹ uyo. Iwu ijo, ikun na ma na tie ọmwa, a gha gba khin, a sa yọ. Ẹ o, ẹ ta vberriọ. Uwẹ obalọ ne okhuo ni la gberra, ọ wa yọ wẹ. Ọ dobọ aro balọ, ẹ i mu si ọyọ egbe. Okpia ne ọ mu egbe wẹ iran sẹtin rhie okhuo ra, iran vbe sẹtin sinmwi okhuo obọ ọmwa. Ọ khẹke ne ọ vbe mu egbe, ke edanmwẹ ke edanmwẹ ne ọ rhirhi a la ẹre. Ọ vbe mu egbe khọ ẹre nian. Ẹmwata te ne khin. Sokpan ọkpa nọ, ọ ke na rre evba, ọ wa khẹke ne ima yo. Rhunmwuda Osato mwẹ, ọ si ima ẹre nọ. Mẹ ma wẹ ne uwẹ ghẹ yo, ra ne igbama ni kẹ ghẹ yo. A ghe okhuo okhuo tu vberriọ, ọghe mwẹ ta. Ọ vbe ma vberriọ, ọ ma khẹke na wa vbe si iran yọ vberriọ, ẹ gia si iran yọ, ọ si ima ghẹ nọ. Agbọn ya ni wa rre ẹvbo na khin wa kuan rrie uwu ẹgbo. Ẹ i ma ya, ọ khẹke ne uwẹ a rre evba. Wa eso a vbe a khian. Ma ni kẹe, ma vbe a gba ọghe emwa ne uwa si a ye owa. Ọ khẹke ne uwẹ a rre evba. A ma rẹn nọ, ne enikaro wẹ nọ khian miẹn vbe uwu ima, uwu ima ya. Ọse, utọ wẹ ni, emwi ne I miẹn aro, ọ rre imẹ orhiọn. Te I gha winna, u rre do tie mwẹ. Ẹ kpa vberriọ o. U mu ẹro ose, u mu ẹro ose. Emwi ghi rre evba ne a mu o, mẹ ọghe ẹmwẹ ne ọ ma ru. Odaro, mu ẹro ose o. Mẹ ọghe ẹmwẹ ne a ru eva, ọ khian do tama, ọ na rhie mwẹ ladian uwu oko ne do a gun ẹguan dia. Ẹyin vberriọ, okpia khin. Iwinna vbe uwu oko. Iyo odaro, eni avbe Osato a vbe kuse. Ọghe, ẹ i ma ghọghọ. Iran wẹ arhuotọ ni nọ zẹ ne ọ ma na ibiẹ na, ọ gha wu tobọ ẹre, ọ ye wu. Ọ ma vbe gha ivbi egbe, ọ ye wu. Ọni ọ ma nẹ. Ọni ọ ma nẹ rhunmwuda ẹdẹ ne ima ya gba jọ gha gualọ ni, ma ma rre evba ni. Ẹ da sọ. Enikaro ma ghi rinmwian, ne ọ de ẹbiẹ vbe uyọn. I vbe rẹn wẹ ọse ruẹ ghẹ Edwin, ọ vbe lele iran ikhian vbe adafo rẹn. Osanobua ne iran yi ya vbe sẹ owa. Isẹ. Vbene a na miẹn na wẹẹ, igbama ni rre ẹvbo na wẹẹ, ma lele Osato gha rrie owa. I gha kha vbe iyo, iran muan vbe egbe. Ẹo, a deghẹ ima gele yọ, emwi rrọọ ne iran ru. Ayo, ayo, sokpan emwi a ru. Ne a miẹn ne a mu mwa vbe egbe, I lele iran. Emwi a khian, emwi eso do zẹ ebagha, ọ do khuo fi vbene I ru, vbe wa sẹ. Emwi a wa wa ni. Ẹko vbe vuọn wẹ yan, wẹ yayi. Ọmọ na vbe ọghe Sosa, wa vbe rre evbare nẹ. Ẹko vbe vuọn. Odukhunmwu mẹ wa ghe na, wẹ gilẹ wa sun vbe ugbo. Ẹ do a khian. Avbe na rhie ugbe ya yo. Wẹ vbe ugbo la, ẹ ti ju ovẹn na bun. Wẹ mẹ evba ne imẹ na miẹn igho, igho ne imẹ ya koko wa. Do ovẹn na tua gbe. Ẹhẹn, ọ ya mẹ ghe na wa tua. Ẹ na wẹ ne vbe ye na ya die owa ya. Nọ ya mwẹ. Gbe wọn ẹkpo ne ima la. Eke do ẹtin ọmọ wẹ. Ẹtin wẹ egbe mẹ ya lele uwẹ. Ka sọn kevbe avan. Vbe ẹghẹ ni, ya khian liba wa gberra, ya fi igbe fi ẹyin uwa ukhra. Wẹ wa ghi mọ rre. U mianmian emwi nọ yan. Emi de a ye ẹghẹ ni rre. Ko a rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹghẹ ne imẹ gu ẹgbe, wa rhie igbe ukhran, ukhran. Wẹ wa lẹ ladian. Wẹ igbinna ne imẹ gbinna ẹghẹ ni. Ẹ o. Wẹ gbinna mẹ gbinna vbe ẹgbẹ mẹ vbe gbinna. Ẹgbe uwẹ ni da ọdiọn wẹ ne ọ rre ẹvbo ni, ẹ. Ọdiọn wẹ ghi mẹ wa da, mẹ wa rre, ọ wa rrie ọkpa rre. I wa mwamwa kpim. Ọ wa, ọni ke fo. I vbe i mwamwa nẹ. I guọghọ ẹre. I vbe gbe, mẹ gbe, gbe, gbe na. Asọn a rre, ọ zẹ ya wa ru wẹ, gha, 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 I wa wẹ rrie gura, ọ wẹ ya. Wẹ mi mẹ yan, mẹ, iwinna ya gha je. Emwi ne u mu rre na, wẹ ne ya, na vbe ya ye ẹghẹ nẹdẹ rre. Ee, nọ. Nọ yan. Nọ. Nọ, ẹ i wẹ te vbe a ye ne ẹghẹ mu wẹ. Wẹ vbene Osanobua vbe ya fi wẹ werriẹ. Wẹ vbene emwi ya vbe ya fi werriẹ. Kakabọ. Ẹkpẹn ne ọ ma te wẹ mẹ vbe na wu na. A ma miẹn avbe khin. A rhie ukpa yẹn yẹn mwẹ obọ rre. Ne do la, ne do la oga mwẹ Osa. Osa. Kakabọ. Wẹ vbe yerre nẹ, uyi mẹ te vbe a ye vberriọ ni wa kuẹ. Uyi. Vbene Osanobua ya fi uyi werriẹ, vbene ọ ya fi mẹ werriẹ, ọ vbe fi uyi werriẹ. Irẹn ta. Emwi ọkpa ni ta, I ma ni kakabọ guan gbe. Erha wẹ, I gha ghẹ ẹgbo ne imẹ la, uyi ẹ ti la. Uyi na lele uwa ye uga mwẹ Osa, ya jọ ọmọ na. Uyi ma na lele uwa, ọmọ ọkpa rrọọ ne a rhie ne uyi. Ma ọmọ egbe ne wẹ ke do ẹko a fi werriẹ nọ, ke do a rhie ukpa yọn ye otọ. Mẹ a vbe nọ vbe ọta ọkpa o. Mẹ vbe erha mẹ vbe do ba erha oghia, ra enogie ọghe uwa, mẹ do ba oghia. Vbene mẹ gha ye ni, mẹ ma mu ukpa, I do ghe egbe mẹ, I ma ni mu ukpa ya rrie uga mwẹ Osa, I ya mu ne ovbi iyayi ne ọ rre evba. Di ya, wa kue a? Ọwẹn ya rinmwian wẹ, miẹn ayọn nuẹn dẹ. Ọkpa ya rinmwian wẹ, ya vbe miẹn uyi, ọ vbe ya ba oghe, wa gba okotọ. Wa gọ, wẹ sẹ nọ yẹn. ọmwa ghi re evbare vbiẹ o. Ike Alamasi Oghodo. Hey, ike wo, ike isẹ, ike aghada aghada gha wunya wunya gha ma so owa ma ghi re evbare vbiẹ o. Ike Alamasi Oghodo. Daddy. Rabọ wẹ. Alamasi Oghodo. Ade. Rabọ. Alamasi Oghodo. Ade. Iyare a ya sẹ owa. Aghada aghada gha wunya wunya gha ma sẹ owa ma ghi re evbare vbiẹ o. Rhanbọ wẹ. A ghe wẹ ọzuọ kẹkan. Emwi ne ọ lele uẹ khian, ọ sẹ ruẹ gbe. Alamasi Oghodo. Aghada aghada gha wunya wunya gha ma sẹ owa ma ghi re evbare vbiẹ o. Ike Alamasi Oghodo. Rhanbọ. Hey! Egui nọ mwẹ o. Ah! Aghada aghada gha wunya wunya. Alamasi Oghodo. Ovbi akhin. Odaro agbọn rhia si. Odaro agbọn. Ovbi Demudia. Ọre ko wẹ do a khian. Ẹ de khọ mwẹ, mẹ a ma rre emwa. Ẹ na gba ma ne erhunmwu vbe iye. Ẹ ya mwẹ a rre emwa. Sokpan emwi mẹ dẹghe. Aghada aghada gha wunya wunya gha ma sẹ owa. Alamasi Oghodo. Imẹ ni bu iran. Rhanbọ. Alughan rre egbe! Alughan rre egbe! Ee o. Iran kpa nẹ sin. Rhanbọ, daghe ne I rhie nuẹn na, alughan rrọọ. Sokpan winna. Aghada aghada gha wunya wunya gha ma sẹ owa ma ghi re evbare vbiẹ o. Ike Alamasi Oghodo. Iran khian. Iran kpa nẹ sin. Yare wa gha yo. Ee. Enikaro gha sẹ uwa khian. Ee o. Egui nọ mwẹ. Agbo khian lighilighi, ọ khian yan gha nẹ. Aghada, aghada, Amasiri ọkpa o, nọ mwẹ wa ka ya miẹn do kpannọ ẹ. egbe ne imẹ vbe ru na. Kpọghe. Arriẹzẹ, a ma mu akhe. Wa mwẹ ya ru ẹzẹ. Arriẹzẹ. Ẹzẹ ma rre ne u la rre ne u gi ma ya gualọ egilẹ. Egilẹ? Ẹn. Ọ na khuọn otọ zuọ. Ma wẹ a gualọ egilẹ. Gi ma ya gualọ egilẹ. Ikpia, gbama, iran rre ẹgbo. Iran gualọ, iran gualọ khian ighẹ arhuẹn otọ. Iran gualọ khian, ẹ ma miẹn. Ẹgbo ni, ọ wẹ imẹ ya mu da, a gualọ egilẹ. Gie a khian ne u la rre ne u gie ya gualọ, ma vbe rre baba na. La rre ne u gie ya gualọ egilẹ. Erriọ na vbe kun. Ude, ọ ma wọ rẹn I khian. Egilẹ ni ya mu. Ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Oyan ọkpẹn mwẹ yi o ye, agbọn dinmwi o. Oyan ọkpẹn mwẹ yi o ye, agbọn dinmwi o. Oyan ọkpẹn mwẹ yi o ye, agbọn dinmwi o. Iyokpa mwẹ ko nẹ nian, I ma rẹn eke ne imẹ ghi rrie vbọ o. Iyokpa mwẹ ko nẹ, Osaburhe o. A ma la owa nẹ, a ghi re vbene ọ bọ ẹre o. Agbọn khian lighilighi, ọ khian oyan gha nẹ. A ma sirriọ ọkpa o, ne ọ vbe wa ka ya miẹn do kpannọ ẹre. Dog, dog, ya wo se wẹ kpa ko, kpa ma na wa de. Ma ni a vbe rhie iyobọ ne uwẹ na. Ọ khẹke ne uwẹ vbe, Odaro, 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 utalẹ mwẹ gbe. Ah! Wọ mu ni ni. Utalẹ mwẹ gbe. Ọnise, etẹn Ọnise. Wa ga ẹre wẹ kere. A gha gualọ ẹe. Ne ọ ma ne ọ rrọọ mẹ te ta, ne ima miẹn na. A ko gha. Iye. A gha gbọn ya wa vbe ye ẹdẹ agba wẹ na ru. Ẹ wọ, gu a mu, ni ọ ta ki ba. Ma rhie ba ẹdẹ agbe ma mwẹ. Ni ka o, ẹ vbe je ni si na. Wa dia vbiẹ. Ijan, ijan giẹgiẹ gie ko. Mẹ o, ayọ kẹkan. Iran wẹ ọmwẹ vbe ọ ye ọmwẹ. Egbe wọ mwẹ ni. Ya miẹn eke ne ọ ku vbe odọ, wa ẹwẹ kherhe vbe odọ. Miẹn okperhan ne ọ khua, ike ko wa vbe kẹkẹ. Ni, ami ni, a ke ni. Ọ na bo yin vbene a na rẹn. Ne ọ ghẹ wa lu gha ẹe, ọ ghẹ vbe ya. Tama uwa, ọ wa ya wẹ ni. Banbanna banbanna nian, unu ne u vbe gu uwa ya. Ẹghele. Iran vbiẹ, ọ ma wa wegbe, ne ima wa gha ye. Ima de igbe uwa ye. Vbene I bẹlọ na vbọ nian. Ọ guan, ọ zẹtin. Zẹtin nian, ọ vbe rhie ẹre. Ẹgbẹe a ghi vbe mẹ, eba agbọn ni. Wa ghi wa vba wa ya. Ike wo, ike isẹ, ike aghada aghada, awuyan awuyan, gha ma sẹ owa mwa ghi evba erriọ o. Ike alamasi oghodo. Wa miẹn nene yẹn na. Odaro. Odaro. Uwẹ nẹ mẹ, ẹ yan mudia ke sẹ ne ovbe na rhie ima. Wa gia gualọ ẹghẹ dia. Obọ vbe dia ọ la ghe vbọ. Oghe na wẹ ti mu ye otọ. Ọre ẹmwẹ ke sunu vbe ẹvbo na, wẹ rẹn nẹ, ọ sẹ owẹ ne ogie nẹ, wẹ ti mu emwi na ye otọ. Ọna ne uwa rẹn nẹ, ọ vbe jọ wọ nẹ. Emwi ne ọ sẹ ne I na tie nẹ, ekhọe mwẹ, ọ vbe rẹn ruẹ nẹ. U ma na fi obọ werriẹ mẹ, I kue yọ. Imẹ te wẹ ẹse vbe ya ẹre ru, wẹ a na miẹn ighẹ ẹvbo ya iran rẹn emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na rẹn. Mẹ te wẹ mẹ vbe a tama emwa ne ọ ma họn, iran miẹn na vbe họn. Ọ ye mẹ ya guan, wa do ghe emwi hia ni ta. Wa do ghe emwi hia ni ta, ne ọ ghe rrọọ. Ọ ye na miẹn vbe owẹ te imẹ na, emwi hia ne u tama mwẹ na, I vbe tama Ẹsosa, emwi dan ma ru. Ọnọ na ne ẹmwẹ oghe na ye ta na, imẹ ya gie uwẹ ne uwẹ tama owa imẹ. Ẹo, vbene u tama mwẹ na, wẹ tama, I vbe ta werriẹ mwẹ ekhọe. He, Osanobua. Ọnii oghe na kha na ne u ta lele ẹvbo egbe. A te mwẹ ma, wa ma wẹ ne u rhie rrie okpe, ne u rhie rrie Ẹdo. Ọ vbe na wu yọ wọ nọ. Mẹ te wẹ sẹ mẹ ya ru. Emwi ọkpa mẹ khian ta ne uwẹ Uyi. Wa rẹn wẹ gele wẹ mu orinmwẹ, wẹ ne ọ wẹ ne uwẹ. Emwi ọkpa ne uwa lele oyan rrie owa ugamwẹ. Dọghe owa ugamwẹ ni nọ, rhunmwuda Ẹsosa. I ye te wa lele ruẹ ra khian. Sokpan, wẹ, ọvbokhan ọtẹn erha mwẹ. Ọvbokhan rre owẹ ubiẹmwẹ, ọ ma biẹ ke ẹghẹ ne iran dee. Ọ sẹ ne ọ khian na lọghọ, iran ya lele ruẹ gha rrie owa ugamwẹ. Rhunmwuda vbene ọ ghi ye mẹ, ọ le evbare vbe owa, ya vbe le nẹ, I vbe kun iran rrie evba. Rhunmwuda evba erha mwẹ ye tota ye, erha mwẹ ọkpa tota ye evba ni. Iye erha mwẹ tota ye evba, iye ne ọ biẹ ọmọ tota ye evba, ẹvbo ya wa tota ye evba ni. Vbe iran tota ye evba ni, evba nọ na vbe fo. Iran vbe tota ni, iran vbe rhie evba fo nẹ, mẹ ọ vbe kpọkpan. Iran vbe kpọkpan fo nẹ, evba nọ na fo, efan ọkpa iran wa vbiẹ. Iran wa vbe vbiẹ vbe owiẹ, ugbẹn eso iran vbe kpolẹ, mẹ ọ vbe kpolẹ. Wẹ, okhuo ni nọ biẹ ọre, okhuo ni rhie evbare. Dọe, ọna emwi ne ima vbe wa vbe ta sin, ọna ẹki nene oghe na ta na. Ah, emwi hia ne ọ wa vbe sunu vbe owa ruẹ ya, mẹ nọ wẹ ta. Osanobua. Emwi ne ọ mwẹ sẹ, ẹ i tama na. A die owa ugamwẹ, ẹmwẹ wẹ na, ẹmwẹ na wa fo unu. Ọdọ ni nọ. Ọ biẹ ọmọ mi, ọmọ mi. Ọ miẹn ọmọ mi o. Kọ. Hey. U tu Ẹsosa mẹ o. Tama ẹn wẹ mọ. Ẹdugie ọmọ mi ma rẹn, a khian wa ruẹ, a i gha ruẹ. Ovbi mwẹ wa lo ẹvbo na fo. Ọ ma miẹn ọmwa vbe rhie rre, ologhe. Yi, ọtọ kpa nọ eban lele ne a lu gan nọ, ẹmwẹ na fo. Wẹ ne I je ya rrie evbare, eke ne iran lovbiẹ yi, wẹ ne irẹn kpokpan ẹre. He Osanobua, a ghẹ ovbi mwẹ u ma ẹre. Gu okpia ne ọ vbe a rrie dee, ọ wa na, ọ to ghe. A gualọ ẹre vbe odọ ni, ẹrọ. Vbe ọ ghi ye? Wa zẹ owẹ, wa zẹ owẹ. Eni mẹ vbe ẹghẹ na vbe uhunmwu vbe odọ, ẹre ne kherhe ọgbobọ gbunu. Ọ sunu. Wẹ rẹn wẹ ẹ i ma miẹn igho, ọ ma ke biẹ na. Iran wo hẹn tama iran vberriọ, wẹ mẹ yo dọ o, I ma yo. Wẹ ẹ i ma miẹn igho, ọ na koko ki, ọ na wa kiẹn, ọ na wẹ egbe kiẹn, ọ na kiẹn, ọ na rhie ye uhunmwu arhuotọ. Aye, Uyi gele ta khian, wẹ arhuotọ ni a wu, ke irẹn ke akpa ne ọ rrọọ ẹko, iran vbe wu. Ọmwa vbe gba arhuotọ ni, ke irẹn ke nene akpa ọ vbe wu. Wa khian vbe ọna ẹre nọ yan. Osanobua wẹ ẹse o, I vbe miẹn emwi ne erha mwẹ vbe iye mwẹ vbe rhie zẹ vbe ẹmwata vbe obọ Uyi. Vbe uwẹ wa ta ni ọvbokhan, arhuotọ ni, arhuotọ. Iran ho ne iran ya mu ohan, ne a miẹn wẹ ọghe iran ghi sẹ vbe ẹvbo na, a i miẹn emwi ne a ya gie Osanobua ke ọdudu akpama vbe odẹ. Wa kakabọ gba okotọ, erriọ akikoki a na ya muẹn ye uhunmwu arhuotọ, ọnii arhuotọ. Vbe tama wẹ na, Osanobua ne imẹ ga, ọ kakabọ do rhan mwẹ osẹ vberriọ wẹ, iran te iran hẹ egbe iran ne a miẹn wẹ ọmọ ni ẹ khian dia agbọn ya, ẹ i na tama wẹ wẹ ne a ya le erhunmwu sin. Ọ te sẹ ovbi ọkhan, ovbi ọkhan ni ọ biẹ ọ miẹn mwẹ miẹn. Ẹ ne irẹn do ni, ẹ ne iran do lele abẹ vbe okhian ni. Ne ima la rre owa ne ima ya le erhunmwu. Imẹ wa miẹn baba, na le erhunmwu ne ọmọ ni. Igieva ya ike ne ọ gia akoko kinniẹn. Ọ ya gia wẹ. Ọna ẹmwẹ ke ne ọ rhie na. Gia si gẹ gbe. Owo. Vbene I ta ẹvbo erriọ ọ gha ye, vbene I ta ẹvbo erriọ ọ gha ye, vbene I ta ẹvbo erriọ ọ gha ye. Emwi gha de fa, ivbi Ẹdo ọkpa gha zẹ vbọ o. A da gha de fa o, u ma miẹn ọkpa gha la vbọ. Iziengbe, Iziengbe wa mẹ ne ọ rre uwu ẹvbo. A mẹ ne ọ rre uwu ẹvbo, ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Wa lare, wa lare, wa lare, wa lare. Wa do ghe. Wa na khin ni. Wa khin. Odaro. Eke. Vbọ sunu yi? I na ya sẹ emwa. Vbọ sunu da iran yi? Do nọ hin nẹ egbe ọta. Wa ghe, wa ghe, wa ghe. Wa ghe, ghe. Ghe nene rhunmwuda. Ah! Osato, ghe nene rhunmwuda. Wa wẹ sẹ o. Muẹn ru emwi rhọkpa. Muẹn ghẹ ru emwi rhọkpa. Sẹ ọvbokhan wẹ a mu gie ẹdẹ ọmọmọ mu o. Nigba wa wẹ sẹ. Enikaro wẹ sẹ. Wa i wẹ nena? Baba, a i sẹ ẹvbo a te emwi ne a ma miẹn vbe. Emwi gha de fa, ivbi Ẹdo ọkpa gha sẹ vbọ o. Ada gha de fa o, u ma miẹn ọkpa gha la vbọ. Isiegbe, isiegbe wa mẹ ne ọ ru ẹvbo. Ni bu iran rrie uwa, ne iran ghe vbene iran ya. Wa khian ya o. Wẹ a vbe a khian nẹ, ya di wa gbe ya. Ẹ o. Ah! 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 Uyi. Ọnọ biọ ẹ. Mama. Ọnọ biọ ẹ. Ọnọ biọ ẹ. Mama. Ọnọ biọ ẹ. Ẹ ya tie okhuo ne ọ mu ẹmwẹ ubiẹ mẹ rre. Tie mẹ oge mẹ. Iyẹ kia, oge ọkpa wa sọ wuẹ. A gie ọkpa wa rria ora o. Orhiọn ne ya sọ na nẹ la wu. Ọsọ ya ni akoko, akoko riọn. Akoko riọn. Ẹ o. Osanobua. Ye ya ne, ya ne, ya ne. Ya ne. Ya ne, ya ne, ya ne. Wẹ a kia wẹ a kia ero ji. Ọ ẹ na ta. Ẹ, ẹgbẹ ne ya sọ na. Jesu ne ra. Wẹ ne ọ giẹgiẹ vbe uyi. Wẹ ne ọ giẹgiẹ ne ima wẹ kpọ na bẹ. Uyi giẹgiẹ. Iye Amẹzẹ ne ọ na rre agbọn, ẹghẹ ne mẹ rre uwu agbọn, ẹ i mwẹ kherhe, ẹghẹ ne ọ ya hanmwa ruẹ. A wẹ ne I kpọkpa gbe egui, ne a miẹn wẹ wa eva i rre agbọn, rhunmwuda wẹ iye Amẹzẹ, iran wẹ ovbi ẹzẹ nọ. Vbene I wẹ ya sẹ, vbene I wẹ ya sẹ, a na do miẹn wẹ ọkpa ghi a rre agbọn. Iye ẹre i wu nẹ, I ghi ma ọse ghi rrọọ, ọtiẹn ghi rrọọ. Eya ne ọ wẹ iran mu eke erhan ne ọ ghi ma obọ ẹre ghi rrọọ. Uwu evba na do la da yọn, I ka da o. Mẹ do la ne ewẹ ne ọ rrọọ, I gha i da fo, I gha gbe ne ọ rre eko, I gbe ne ọ ke eko dee. Adayọn ni gha khin, ẹ ya rhie okhuo ikpogieva, ọdiọn wẹ ne ọ rre ẹvbo ni, ọ yi mwẹ o, ọ rhie ọkpa mẹ ya winna eva, ọ rhie eva mẹ ya winna. A na do miẹn wẹ, uhunmwu ikpogieva ni, ivbi iran na vbe do fi werriẹ, ọ na do ye ya mwẹ ya rẹn osa. U ya wan, u ye miẹn ikpọ yan vbe obọ mwẹ ra? Ẹ o, baba. Ya le emwa na tama wẹ yan, agbọn na kakabọ dinmwi, uhunmwu evba odọ, ma sẹtin ye emwi ọkpa. Katekate, iran ma na rhie ẹdagbọn iran ne Osa nẹ ra, ne iran ye ugamwẹ Osa, ma vbe iran sẹtin ya ru emwi ọkpa. Ọ ya mwẹ ya bu wẹ dee, ne ọ kan ọghe uyi, rhunmwuda wẹ ẹre obọ ghi ma. Baba, wẹ sẹ baba. Ọnii rhie ma wẹ, emwi hia ne ọ ma ru vbe agbọn na, ọ sẹtin fi werriẹ. Ovbi mwẹ, uyi, kemwikemwi ne uyi ru, Osanobua kọ dudu akpama. Ne a miẹn wẹ egbe mwẹ ya sẹ egbe uyi, a ya rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua. Ke ẹdẹ nẹ na kpa yan, emwi uyi rhirhi tama wẹ, ya bu uwa eva, wa khin. Wẹ sẹ baba, ọnii rhie ma wẹ, ima vbe uyi, ima zẹ egbe ọse a. Baba wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọkpa nọ, vbene ọ lele wẹ ye ugamwẹ Osa. Ọ ye, baba wẹ sẹ. Isiegbe, isiegbe wa mẹ ne ọ ru ẹvbo, amọ ne ọ ru ẹvbo, ẹ ghi miẹn eke ne ọ lẹ yo. Baba, hey. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, vbe mwẹ, vbe mwẹ, ne ovbi mwẹ o, ne ovbi mwẹ o, ne ovbi mwẹ. Wa gu mwẹ ghọghọ o, ovbi mwẹ rre, ovbi mwẹ rre o. Sigbo, sigbo. Osa wẹ sẹ o, ma gia ghọghọ mẹ o, ma gia ghọghọ mẹ o, Osa gbe vbe orhu. Wa ghọghọ mẹ o, Osa gbe vbe orhu. Sigbo, sigbo. Wa bọ khian o, wa bọ khian. Wa bọ khian. Osa nu da si wẹ sẹ, Osa nu da si wẹ sẹ. Iye, iye. Wa ya wẹ sẹ o, ọmọ ya ẹ mu wa ẹ. Ọmọ ya bọ gbẹdẹ sẹ o. Kekeke, ọmọ sẹ ya ẹ, kekeke. Sigbo, sigbo. Ẹ o. Ee, wa ya wẹ sẹ o, wa ya wẹ sẹ. Ẹ o, orhuan mwẹ ne orhuan mwẹ. Ẹ ghi ru emwi ne ọ gberra la, wo ye obọ wo, ye obọ wo. Ẹmwẹ ọmọ ta na, vbene ọ gha ye mwẹ nọ. Wẹ sẹ egbe mwẹ, orhuan mwẹ ne orhuan mwẹ. Ẹgun mwẹ gui ye ye. Orhuan mwẹ ne orhuan mwẹ. Orhuan mwẹ. Ee. Ọghọghọ ma ghi de, ọghọghọ ma ghi de o. Osa wẹ sẹ. Ẹ vbe wa gui ma ghọghọ o, ọghọghọ ma ghi de o. Ezeki oghọghọ. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye, oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye, oghọghọ biẹ na kere. Oghọghọ ma ye, oghọghọ ye o. Ee, oghọghọ ma ye, oghọghọ ye o. Ee, oghọghọ ma ye, oghọghọ ye, oghọghọ ni ma ye. Oghọghọ ma ye, oghọghọ ye o, ma kere mu agbọn. Oghọghọ ma ye. Oghọghọ ye o, vbe imẹ biẹ yin mu yan gbe. Oghọghọ ma ye, oghọghọ ye o. Say make you rest. But pass your camera, let me know. You don pass am? Suck and go. Continue your recording. The boys, make dem ready. Stand by. If the girl pass your camera, let me know. You don pass? Continue. The guys go. Okay, go. Epa, enter your costume now. You no get weather again. A dee, a miẹn ọghẹdẹ gbe uwẹ gbe mu a dee.